Na so. How una dey, my darling people? Una good evening o. Hello, everyone. Good evening, Dalia Yemimo people. How una dey? Waye, waye, oh. Late, but never too late. My darling people, how una dey? Good evening, everyone. Thanks for joining. Dalia Yemimo people. My darling people, like and love and share the video. I know say una go don wait. Say Queen Rita no go come live today. Queen Rita here live with now. I go come, my darling people, and I come. The reason wey be say I no quick come today na because of say, no, wait o. Can you imagine? What is this now? Eh? Wetin I don still update? No change. Baba yi yo, Baba yi Toronto. Greetings, o Kiro Edos. Greetings to all of you. Wakoyo Abije Nije. Abije me Nije. Wakada kada waregwe. Wato. Wagata waye kpon mo dugie eye o. I hail una o. O, Ije Nukpoho, Mama Margaret. Una good evening. Pre-day. Pre-day, you are very active on Facebook. I can see. I don't know why heat dey o. Wetin dey happen, my darling people? Heat iwaro. What's sunu? Na winter we be dey o. But heat just dey worry me somehow. Yes, so I hear information say na on Friday Obose he wan swear. Eri hon. Help me to invite other people. Help me tag other Rotarians. Join this video, my darling people. We're going to buy video now. Baba yi Toronto. Iye o. Iye o. Iye o. Somebody should help me to type Dali Rotarians for me. Wagumenta pian, wagumenta gian o. Wagumenta gian o. Averi Rotarians no go me o. Chelsea Mohammed, gumenta gian o. Gumenta gian o, gumenta gian o. Wagumenta gian o. Wata gian o, ave dede se ni re webo. Wagumenta gian o, wagumenta gian o. Wagumenta gian o, avije no po o. Wagumenta gian o, wagumenta gian o. How una dey, my darling people? Ji wato. Please help me to tag this video. Rotarians, thanks for joining me. God bless you. If you cannot see my video, please go out and come in again. Wagumenta mia o, ni yanga de o. Wagumenta mia, ave dede se ni re webo. Ave dede me o, etu wagato o. Wagumenta gian o, wagumenta gian o. Rita, for this cold, sure say no be premenopause signs, my darling person. Reme o, Area no, esa here dede, my darling people. Before you know wetin dey happen, dede go don meet person. Before you know wetin dey happen, the day wey you go come bend down like this, say make I look wetin dey there, you go see say eto no fwazel gadabo for ratatouille. Na that time you go take know say, oh, I don old o. The day wey your eye go go jam mirror, when you dey near mirror, you know say ya wey no fwa him man. When you dey look your eye, dey look your face, your mind dey tell you say I still dey shine. Maybe the day wey you go come open atoto, when you go open atoto, na you go see am say atoto na ritoto. This one no be small thing o. I don dey go jokoto. Na so wey e be, my darling people. Ari agbon na him man. Maybe na ayo boku kokase. Amosu yi him man. That is one thing about this life. We fit hide down with cream. We fit use different cream and different whatever. They say make we hide down na him the day. Some of them different size. Now they take dey see different people. Oh, they show, my darling people. Some people, it go be their finger. Their finger go change. E go change status. E go change the way wey e be. Some people akon do hion kikbo. Oh, wa go vitamin ya o, reti ile yo lere bo dentist. Wa go vitamin ya o, wa go vitamin ya o. Some of them, iyon wiyan, odo ye kpoko kpoko. Their finger, if you dey see their leg, iyon we. Where old age for the show, where iyon bo, meaning fingers, your leg, your nails, I mean your finger for leg, yes, your foot, whatever. Then your teeth. Then under this eyeball for here. Some people come dey develop eye bag, especially when you dey work. Oh yeah, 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 go be live video. Eye bag fit come dey. Some other people, if to say na men dem be. Men, for example, their own echo, belle wey dem get wey be stand like this before the whole, all the whole go talk. E o dejide o, emozo ya relax o. E o dejide o, emozo relax o. Na him be say mozo dey relax. Belle, the man belle go come relax. Una dey notice am for this boy. Na so this boy be. Belle go come relax somehow. That one still dey happen. E no dey quick show for face fully. Or show video. Oh. Sometimes if you fat, you go dey get small small this thing. Yeah, you go get the way e be. Èmi á fi wo rí o. Then ayo boy ya die. I for hold am. That is why you see all these white people, you see most of them. They go different places. Some go Turkey. Una hear wetin happen for Turkey? One of our sister wey dey UK, a Jennifer Nooma, our blogger wey dey this Facebook now, wey dey blog different things for us wey we for dey see. Because a saga, omagi magi dego de o, yamagi mamu o da mi na hukia o, e mana mu o da ya o, e mana be mu o da ya o. Now Jennifer Collins na post that thing that day o. Say one girl come go Turkey. God forbid, he come go kpai for inside Turkey. Dem thief him organ because say he wan go do body. Boyfriend new leave am. Queen Rita, I no understand the way you take come o. Ah, okay. No be small thing o. Somebody say, "Lo, if you see me, you no go believe my age. Good supplements." Yes, so I say, why I buy, my darling? That is what I'm saying. Now those one I will take the tire. Now those one everybody take the tire. They go buy. Una no see me this evening for dentist. Well, I mean, where I dey dentist place today. Mary Agene old age, very oya ya me my darling people, because I never old. Why? I go leave old age, make you use me take play. I no leave am. I no fit leave am. I go dentist o. I want to do it again so that my enemy can cry again. You know say eve ya must to umana vie betin Jesu ne to give am bono nyaka. Uwa mi boya vie ba vie. Betin Jesu no gi. Uwa ga mi boya vie o. Eve ga kan wa o wa were gbe sun eve o. Eve nwa eti fo. Eve nwa ga fo yo me gbe o salo bo akwe no fo. Ah. Now I go meet doctor. I say, "Doctor, I come in now. For how many years now they take the shout? Iron teeth, iron teeth, iron teeth, fake teeth, iron teeth, fake teeth, iron teeth, fake teeth." My doctor say, "Ah, but it's not fake. It's the original teeth." I say, "Eh." I'm a social media blogger. All of them, that is what they shout. I want us to do new one so that they can shout for the next 1 year or the next 2 years. No really cash out. The person wey first start am, we will carry our content do topic. I come remind una say, "My beg, if e swear o." Na so wey e be. You know how much e be? 7K now I wan spend for this teeth now. Egbe mana oko me, ari 7K la dian ya dollar konji. Ni ask me say, ara kwana kponi sa wa we back on. If you know say your teeth no dey okay, wa kon gaga mula wa mula wa mula wa mula wa. Or go dentist. Na me dey tell all of una for ya kone zaga zaga ya go make one. O salo ba must to know we. Akon we mana dey okay. Akon we na deform wunu. Your teeth no dey okay for mouth. Eya ye zaga zaga. Uvie gold ye so uvie silver yo da. Unwe nu ran nu ya gume gwani ha. Ogie ma bono nya ka nya gbupo yu wo hu. But in Jesu nu gi because I don't know wetin dey worry una. Una go come live video, una go come open teeth wey no set, wey no sweet, wey no fine, wey no clean. You come dey use am talk to me wey be Queen Rita no rekukwari gbe. Uncle, iwa ro if I see dirty, I quick take am like this outro. When I mean when bumere, you went sin on me. Uga damo you went sin on me, but Jesu nu gi umi nu gwalo. Because it take a time ya kpegbe. Me damo eh. So that is it, my darling Ayememo people. Help me to share this video. Muna come help me chop PA. Untouchable mumu dey cry. What have you by? Yeah, we but there's no Igbo no dey gree make that one sit down for a motor. Huh? If you sit down for Igbo motor, Igbo go say shendri. I got an be love gbera ne. If you know say you don dey old, you dey with Igbo for us. Sorry, yo, this message is not for everybody. Na be ya vie wo wa. Ana mi egwe wa te message wa ne ila wa yi vie ya ga togo me wa ya solo wa ge ye me ave ba ni vie yo yo salo ba lo kun yi wa. Agume agwa be ni ya gwa lo. Untouchable mumu wey do nyash like three people, one wey fat pass oyibo wey put for us. Now I want talk to so. Not be say you wey dey oyibo house wey I no even know. I no know you. Mind me not you where you no concern me, concern you. Me and you no get quarrel. You go dey cry say later say Erita where ebo reject ya wo wa. Me no me ma on we. I beg you. I be my darling people. Huh? Untouchable mumu. Owo ni. Oyibo no dey gree. Ere lawyer mo you why lawyer. Oyibo wey dey lawyer for street from one junction to another. All those ere lawyer wey dem dey send say make e go help dem fill gas come for street. Ere lawyer na gi ohun ya ya wodo ya ere lawyer wodo na ya do agbe masimi tete senti we live video. Wa be say live video ne black man o. Wa wo hin black man. Wa say live video na wa wo hin black man. Abi wo ni o me boni zu wo be live video wala wa wala o. Wa egbe bo hi gbogbo amu iwa ko yo salo bo ayin wa. E bo wa gboma mi o ma ko ma. Make una enter house. Make una no let oyibo dey collect una call for una hand. Una come dey cry for person neck. Wala wa. Abo bo he bo abere loye. Ama mere loye wala agogo. Wala wa. Abi ko ni omo dion we ebe bo. Wala wa wala ho. Because ere loye ni bon dion we ya iwu pase wo. Odion we ya iwu pase wo ga ne ya wa sawo no oho no gbase wo we joint na we 1980. He go tell you say Melissa Tiro, Melissa Modelo was here 1975 to 1978, 1980. 5 years no ya gbase wo yo ga ga Papa Jiro no ga amwe. Italian people, oh yeah. Italo people, oh yeah. Am I lying? That is how it is. It's the truth. You wey dey look me so you know say na true I talk. Ask some Papa Jiro for Italy say this street wey dey here, Quello Astrada. How many putana work for here? He go tell you say Quello Astrada, 300 putana work here, 1975 to 1978. Ni ya ma eru we. Avere lo ino me dari ashewo ya dorupa ashewo nu wa ya we odo you wa. If they don kaput una memory, una go enter street. Una come dey talk to us wey be say we be our oda owo kan we koko biri no en egbe ni poti. Come on, get inside. Are you all right? Eh? John Hassan say, ere lo e o, this 1990 to 1995, which ashawo stand for this joint? Go say, ah, Quello Astrada, Quello joint, Jessica Di Cecilolo was standing here 1995 to 90, whatever. He go tell you the year where the ashawo stand there. He go still tell you say, oh, Massimo help Jessica pay gbese. Na lie. Italo people, oh yeah. Wa saya monu o. If una know say I talk lie. Na to say I no know them. I know them well well. Sorry. Enu mi ani. After their, when they nearly married that oyibo, yan adala, yan ada marry ebo like Felicia Kia. They will dey shop everything wey oyibo dey shop. Go say, I no dey shop Africa food o. I no dey shop Africa food. Austerity avueran vuri na ebu yan sun ari ogede. Yes, I love body baba. Their oyibo go start to dey shop plantain. Iya we bove na gidi ogede. Iye bove we guy this away. John no say ebi afi worry o. The time where everything go dey okay, they will tell you say tortellino, spaghetti, the mozzarella, the nene na dem dey shop say dem no dey shop Africa food. Just wait small. No, one small fee. Eh? Wey be say oyibo go say e no go work again, say na you go come dey gbashie work on. And that time you go come see Ebo say, ah, Ebo go say, I chop everything for Nigeria. I chop everything for Nigeria, no problem. I eat rice, I eat beans, I eat everything. I eat garri, I eat groundnut. ABS wan hear me ya. Like that one now, they say oyibo, not oyibo, Ebo kwe, esike yen ye ye. Oyibo, they just tell am say, Shendiri, Shendiri, no enter my makina. Eri Ebo weta ma, weta you big one is na imotori. Yes or no? Eh. Mo wenu ya mi papa jiro na dede we na do fade. We be say your brain don fade finish. Even if you gboye, when if you gboye die, ya kpukpon ni ya we gbe kin baba market. You go come enter my live, you go come enter live video, dey shout Rita Kukubiri. Where is you egbe? Mo jare ga mo se so ma ba gbon abi mo gi wo hun mo wenu yan popite. Eh. So my darling people, this video wey I wan play so. Na una see who dey this live video so. This adulterous matter wey dey ground so. E talk put, my darling people. Ove gwanjo. Eh, ve ne tien se. Why work pa fian for aboge ne video. No be say everything just complete like that pa fian for, but nevertheless. Nevertheless, on top of okpa no fian for. E talk put. You understand? Oh, Dalia Yememo people. E get wetin I be forget where I say I wan put the link here, but nevertheless, tomorrow, there are my darling people. Somebody say with help, Ayama tanga hair for head. Most of Italian women. Sorry, oh, I mean, real life video ka wa get some one wa ya via wo wa wa we are with topic me for name so ya so wo wa wa via wa la wo wa wa. I am talking to the person I'm talking to. I'm not talking to everybody. Oho ni no Italy no wo ni san gbe wu wo do here. No ne popo po no mare bore lo e na dey talk to so. Now they talk to. So my darling people, this adulterous matter no gbara gbari no salokwa the whole world now. Adulterous matter is running everywhere. Na yesterday na the tiebo. The person wey dem say he commit adultery, he no come. Obo no, owo yen here lawa. Obo say any he dey street with us, my darling people. So we are still in the street observing the situation of this adulterous case wey dey ground. Ma yelele here. But before that one, my darling people, you get wetin I want quick make we do before we enter that video. Iya wo ho ni adulterous girl wey dey UK. E no fear. Ona amu ebo gbegbe ire na me I quickly return the ebony. Ina we dey amune here na ba zen so ya ya present. E ya do ya return ebony jo ohun cause e too small. Wey dey cause somebody like me. How you we? Who are you? Who are you? Oh, who are you? Oh, who are you? Oh, who are you? Oh. See this one, you don't even see you comment for your this thing. It's spicy or where post every day menu the other day. You just post my video since, see am, you don post my video, say make una come see Rita fridge o, nothing dey inside. See am o, ebi rọ paru go ye gbo, mami go ya de mi yo, e fancy me, wo ya wa donate me, wa go me ya de ye fridge. Wa la wo wo, e ya wa ye gbo ge. E ya wa ye gbo, e o, de ya re coffee me re o, my darling people. Where is my coffee link? E dey here. Me, I quickly put am for this video. Please, oh, donate for me. Nwa me wa fi. A coffee link imebu. My darling people, wa la wo wo wa ni re ma iwa digwe wa re me bi gwe. Wa donate many ya de era e o. Me, I go look for my, thank God say I see that post before we continue. Please. Mama Okiro Edos asked me some days ago. I beg any. If it's one le. My darling people. Me una wait o. Oh God, not be this period you come take dey ask this one. Eh? Eh, period now we ado ya no now o. Wa hold on, my darling people. Wa hold on here. We go nowhere. My darling people, I beg, make una ready una account, make una help me do shopping for fridge o. Imami eba e. Wa me wa fi o. May I put my coffee link for here? Please, my darling people. Come and donate for me. Say, "Mommy, I love you too much." Oh, I love you too, my darling. Wa do donate me yari ve wa la wo wa gi wa me gbe me wa. Yo Osalobua ya imi wa wa wi yo bonu wiju wa nu wa me gbe. Wa me gbe me o, wa me gbe me o. Wa la o, wa fi va e me o. Somebody say, "Daddy Koli Koli was a Shentro, Obo was a God sent to Edo cyberspace." Oh, see am o. I don see my coffee, whatever. A coffee, oh, a coffee link, oh, a coffee, oh, a coffee link, oh. I for open am for this place just now. Coffee, oh, a coffee, oh, coffee, oh, a coffee, coffee, oh. Yes, so my darling people, 1 minute. Wala wo wo. Then you coffee link me ye man wala o. O ame no re na. Wa gu me hwe. Wa gu me le lo ame na gbin na o. Wa gu me le le gbin na o. Ibi e wo me ni go gwe o. Wa wi yo bo me o. Wa le lo ame na gbin na o. Wa gbo ame na yo mo bo o. Wa gu me ho ame o. Wala o. Wa gu me ho ame o. Where is my link? Me I put for this video link igwalo. Yeah, abi I fit put am for this video, this thing here. Just hold on, my darling people. 1 minute, wala o. Wa gu me ri coffee link re. Wa gu me ko ame na no ro na. E hon Ghana bungbe wa to gu me ko. I know say una go help me push one. I trust you guys. My other page, I still dey live there. You can give me star for there. Wa gu me ko ame na wala wo wo ye dunu zomo. Ili kemi na na bo lai. Coffee link. Wala, where are you? Coffee link yo, wala o. Okay, wait o. Make I put a patalo, make it the talo for us. Obo come out, accused Monica and her husband. He accused Monica. Obo saying her name. You just finish watching my video, abi? For where you for finish watching am? The one wey I do before. Nika will finish it now, abi then. Which one for inside? You see wetin I suppose do before I enter live video. Have a bloggers no get post one, I no know what we now. Remind me, my Jere, my darling people. When I just see am now, I say, hey, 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 let me quickly look for this coffee link. Please love and like and share this video for me. If they can donate to buy car for Ekobete, why can't also donate for food? Wala wo wo we dunu zomo. Have fancy me no enjoy me wa do de ba emi. Wa de ba eme o, wa ga gi mi oto me o, eke ni le yo, wala o, wa de ba eme o. Wa de ba eme o, wa de ba eme o. I trust wa o. Yen wa ga de me o. I trust wa gbe, yen wa ga de ba eme o. I trust wa o, yen wa ga de me o. I trust wa o, wa ga gu me ko ame na o. I trust wa gbe, wa ga gu me ko e o. Wa gu me ko ame na o, e blogger we mami e ba e o. I trust wa o. Wa gu me ko ame o. Wa help me o, wa ko ame na gbera wa o. I trust wa o, wa ga ko ame na fua o. Wa ga be ni fancy me ya ko ame na fua e baba na just 5 minutes. Azin gbe, eli lu wata lo gbe. I don save the link, my darling people. I don save the coffee link for this video when I dey do so. My coffee link is there, please. Help me to drive this hunger wey dey outside so. Wa gu me ko ame na gbera wa. Mo na help me pursue this hunger. My fridge dey very empty. Una see, nothing dey inside. Ya ma gba ibo ye na ko. O wa empty o ye bolo bolo. The two side, nothing dey. Wala, wa go make one me. Wala, go help me to pursue this hunger. My coffee link dey there. Help me to buy me coffee. Just click inside. Click inside. You can buy one, you can buy two, you can buy three, you can buy four. Wa go make one me na gbera wa bi edunu zomo. Wa hue wa wo yo bonu biju wa wa ko one me na. Wa make sure wa hue no fridge ivun ga ivun mama mind do ma ya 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 fie gbere wa la wo. Wa go make one me na. So let's listen. Doctor, una see where Benin, they dey try to destroy Benin tradition. You see all those ones they call themselves native doctor. So na Benin man be this, my darling people. No be another person. Benin man wey be say e still know wetin dey happen for Benin and Edo State. Na im dey here. Please, Mama love us, Ayema, but wala wa use a coffee link in here. I trust you guys. Wa use a mo tendi aye na wa go me go ya do e de ayo wa use alo buy mi wa. E fridge me ye gbe yo no fun mama ma pa kwa pe du mu ma wa wala wo. Wa ge fridge me fun. So this boy, he know about wetin dey happen for street. He dey watch all the video since. He know how far. Good evening, the Queen Talk Show, my darling. How are you, my love? Please help me to share this video. Oh, Mama Emata Robo, you guys are welcome. Thanks for joining. Where is the link? E dey on top of this video where I dey do so. I post am for there. The link dey on top of this video. Iya ko ame o, averi Rotarian sinogo me o, iya ko ame o. Iya ko ame fua o, wa go me ko ame na fua wala o. Help me to pursue this hunger pass us. The link dey there, see am. As I dey do this video, so I even see am, yes, see am. That blue something wey you see on top of this video, see am, the blue one. Wa go go, wa go me la we nu, wa go me ko ame. I no dey see am o. You no dey see am? Really? Why? Why you no dey see am? You go see am. Check again. The link. May I copy am? I don copy am. May I put am on top of this video again? Wala wo wo wa gia ko ame na ve ni ya wa re na wa gia si ya ni ya ma do kene gbi ya. Wa gia gbo ame na wala ho. Wa gia gbegbera wa. Exactly. I don put am again. It's outside the video. Not be inside the video. It's outside on top of the video. Outside. Good evening, my darling. Outside on top of the video, na e dey. You will see on top of the video. Refresh your phone again. You will see it there. If you see see more, if you dey watch video now, you no go see see more. You will click and see more. Then you go see and go dey on top of the video there. Wala we the link in and wagia ho and na gbira wa. My darling people, wagia hwe, wagia hwe fu awa me ma gbe. Ọmọ no ame gbe e bo yen say, my darling people. Two people na no dey judge matter well. Who dey hungry and who shit dey worry. Ọmọ ni sanoze down ni sanji. I no see shop now, much more say sanoze one woman nyash. A fridge me ya empty. If to say I don shop since, now my nyash go dey, e go dey, e go dey, e go full. But as e be so, my belle empty. Ni make na empty bo yen na se no waroto na ga dotro se na keke ni ye ni da. Ni ye ni da wasamela lo, my darling people, wasamela lo wala o. Mama, thank you. Mama wey send me money for Nigeria account yesterday. Where say J? Wasamela lo o, because person don dey start to dey donate for new towel for my mama. Wala wo wo, ige new towel. Iye mi po de na, ma oni tasuwa gbe wa, ire re tasuwa. Ma so a donate ye towel, ne ya re the account ye outside the back way. This thing don dey come. Ijima, our mommy, ekuno bi oka. E towel oge 2 years oje na, my darling people. Ni aya mu no gbi wen no ro la dia mana vun wardrobe e. Emi po bere wala wo wo wa gia dogo gbon towel no. Even though say na tune tune, 10 10,000, 5 5,000, 2 2,000, 3 3,000. So fe we buy new towel. Wa gi ma de new towel yo e wardrobe. Wala wo wo wa de ba me na ya de new towel yo wa e ma ka bo fe yo e me go be we bu na. Iya be tamu wa be different platform. Dem dey tell una for different platforms say I no get money. Una dey hear am. When they go, are you do, you get money? You get money? Wala wo wo, my darling. Wa jiyan jinu, wa gume wi yobo. Share this video. Wa gume wi yobo new towel. Yari the account ladian wa ko put Nigeria account, please. Okay. I also put Nigeria account. Okay, gume wi Nigeria account ye ma. Gume wi Nigeria account ye. Daddy T. Please let me bring my Nigeria account. We want to buy new towel for my mother. A towel ogbon. A towel ogbon. Wala o a video now. Ihe rie the account la diani ya o, new to we for mommy. Christmas is coming. Oh, ije no kpohu o. Ije me dede o je. Aga mi gbe jije ko o. Ayi zozo. My mommy for UK don put 100,000 for mama. Na ya the new to we. Oni pay ogene wala wo we ye dunu zomo. Iya wo gbi wene ma oni ya ya mu gbe picture ni ladian wala ho. Keke vi ge canvas, towel and canvas. Na we wan buy this time around. E towel we canvas na gba we 40 degree oven. Ije me we yan gba. Okay, Rodo don send the account for me. We yan gba. He say he go where? Where is it? Me I write am here so that una dey see am. Coffee link dey there o. Me I put Nigeria account join am also. Nigeria account, me I put am join am o. Na aya donate ore to where no ro. 2056. Ya very any ya la wa go me send egg ya to are no we do polo ya ka be donate last year. The real one o ya si je mo bo. Ni ye be post e bo dona ya de to we ogbon. Two UBA. Wa go me post egg again ni no re UK no be post e platform o ni ma ya de fresh to we. Ni ma ya ka dedere ogbe wini. May una help me send this thing wey I wan put for here so. May una help me send am for am. So that she herself go post am, make dem donate. Una ya the new talk when the mommy. I don post am, my darling people. I don put the Nigeria account join am. The Nigeria account wey dey na for new towel. That one na for new towel and canvas. Then the this thing, the coffee link na for here. Ni aya de ve aye e pot wala ahu we do nuzomo. Wa we yo bono mo omo ni je re ke no je. Wa we yo bono mo ne ra je re ke no je wala ho. Wa we yo bo wa e me ji wa me na no re na. So that is it, my darling people. So may we listen to am. As he say, he get wetin he wan talk. Wetin concern this adulterous matter wey dey ground so. Mama wey send me that receipt, na God go bless you. As I just talk am for live video today, na one person don send. See am. He don send o. Eh? Na two people, another person. OJ, wa we se gbe me o. Another person don still send. Itotarians, see. Na this one I take trust una o. Ije we se sabo a bless you. See am. He don send am send receipt come. Hey o, hey o, where your bank account today na ye gie o. Hey o, hey o. Oya really go your ne o na ya de towel ogbon ni mommy o. Imi awa mo a picture with the towel. Wa oni we be po na. New towel, towel, oh, wa joy kun do so to. Then say make we buy am that gown. The major a gown ni, that one wey get head and everything. Why worry? A cameraman awa mu emi no wa mu si. Correct towel oge mi po. Ave lo ogbon your cupboard. New new towel awa afi egweri ye. This one wey be say we change am now. The man change the dere on 2 years no ga abun. Every year my ya fi towel mommy weri ye. Every year. Wala all my darling people. So that is it. The devil will scatter our custom and tradition. So this boy get wetin he wan talk, wetin concern robe, exactly robe. Na that one be robe. Na robe mommy go take picture. The new picture wey we go take do competition the next time. The boy your mama. Your mama fine. Your mama fine. So na so wey e be, my darling people. So support this movement. Mommy go use canvas take you use robe take take picture. Canvas and robe. Na him. Hey ma, then my darling, cause ya waste canvas agbavedo. Ita mi je vene, I go gbegbe slippers or fo. A canvas no, canvas no kwe any self. Maybe na this thing o, how they call am? Na canvas that they call am be na sneaker. All these sneakers, all this whatever, you know. Eje me here ga je na we do changeable by, you know, you know, you know. No na te zedo ni, egi zedo ti ati, you know, you know. Awa fi emi ya were ya here yopi yopi. Hey! Come out, accused Monica and her husband. They accused Monica of both saying a native doctor. Una see where Benin, they dey try to destroy Benin tradition. You see, they try to destroy Benin tradition. You see all those ones they call themselves native doctor. Now the devil, they try to destroy Benin tradition. You see all those ones they call themselves native, the married woman they use breast. I best start from the beginning of that call. Accused Monica and her husband. He accuse Monica. Obo say na native doctor. Una see where Benin, they dey try to destroy. Oh, he say he no see the account. Can somebody write it in? So if you see it, please write it into the comment section. Write down, oh, wagume gbenu, wagume pine, wala wo wo. Account number, which one you no see? Nigeria own, abi this one. Wala, wa try no wa mi account now, very important. Very important. Eto wo ogbon jemi aya mi gbebe mi gbo, wala wo wo. Wala, all my darling people. Na da na won bo mo we, ina gu wa re ma. E blogger si yan we sun e, ge mi ya mu fiji me re ba eru we. Where I for see am just now. Nothing dey inside. Then the link, this thing, buy me coffee. That one, and I dey there, a fridge even no empty. Na it that one be. Na I dey there, a fridge even no empty. Wala wo wo je me ni je, yo salo ba ya imi wa, wa gi ya wo me eja. A fridge na, heke na tell story, wa hwege mi ya vo, e va iro ne. E va iro ne, my darling people. No, ame gbe bo yen se, wa gume bo hien na ni mi a omi hwe ya be se, wo ge si. Wa gume bo hien na o, adulterous case no roto na o. Iri e va e o. Ne ko fun ome o. Ama no ame gbe o, eri mi bo ya bo yen se o. Niri e ba e o, ne ko fun ome o. I no see am again. I pledge if una see am. Naija own. Okay, na Naija own you no see. Make una help me write am for comment section. May I call am out again for you here. Ona why important, my darling people. Na ka wuni gbi mani ake mi no gere. It's very important. Let me call it out for you. Very important. The Nigeria account, write am for ground. Why e no show? Iyo magele show. No be lie you tell, no be lie you lie. Now I understand say e no really show. Let me write it out again. E go show now. Don't worry, I know what is going on. But the coffee link, una dey see am. When they beat adulterous women, no. Na so. Na person wey dey beat adulterous women. So my darling people, here yo. I wan put the Nigeria account. Ni ma ya de towe every canvas. Towe account is coming, yo. You will see it now. The one wey I first put just now, that one different. That one na link. So me I dey call am so that you will dey also dey write am down for there. You understand? Wa gba oko to o, nu wa ga eri hin agbon ladian o, Nigeria account o, na ya de towe o. E towe ogbon o, je me hin arun we mi po na o. E Nigeria account o, na ya de towe ogbon o. UBA. Name, Halima Salah. Yes. Updated. You go see am. Updated. Exactly. I don update am o. I don write am. Nigeria account dey there. Then the blue one na the coffee link. The coffee link na the one wey I wan take buy fruit for my empty fridge. Then this thing. Anybody wala ono wa ye fridge ni ya we video wa mure wa gi mando ya ni ma lo e video ni ma ya koki ge na ya de ye fridge wala o. Anywhere wey una for see am, wa kori yere na ya koki ge va na de e va ye fridge na we shopping see awa na re kia ya de shopping ni wa we ne no problem. I have a gbe ezin this one. Everybody will see it how it's been done. Why can't you pin it for many people to see? Okay, me I pin. I don't know whether I'll fit. Okay, let me see if I can pin it. Umeri oge Nigeria account re o ni pin e you we mana o. Wa me si egbe o nu wa gu me pin o e o. Ni pin e o igo ni ma ya de to we o. 2056 404 984. Yes. Then UBA Bank. UBA Bank. Then nini na ga e Halima Salah. Obi Hausa nya account ni. Wa we se o, wa we se o. Pin. No Ko-fi link. Ko-fi link dey. I don pin now. Yeah, do no zomo. Ko-fi link dey there o. Abi wa ma be me Ko-fi link. Oko. Copy. Ah ah. Ó ṣe rò pé náà yí láti ẹyin. Amazing egbe ozi egbe ya mi o te no popo wọn o. Amuja ye dunu zo muge. Emi wa ta na wa ge sunu wa. If no fi wa emi mi ne won ma pa. Na Ko-fi link be that one. Me I see whether I fit pin the Ko-fi link. I pin the Ko-fi link, then the Nigeria account dey on top. It is where now, my darling people. I don change the something. I pin the Ko-fi link in Nigeria account re. Orodu huna, ore to we no ro. Ibi ya donu zomo o, wa wi yo bono wi ju wa o. Wa wi yo bo o. All right, now we start. Benin tradition. You see all those ones they call themselves native doctor. Now the devil Why? will scatter our custom and tradition. Native doctor who knows the tradition of our lands I don also put am for could stood solo, come out on live video, accuse the married woman, say the married woman dey use breast, dey look for am, him suck him her breast. A Nigeria account ni wa ma, wa ki ma lo Nigeria account, my darling people. Nigeria account good. That Nigeria account wey I put. Okay, gi ase Ko-fi link ya, wa ye Nigeria account, ya ta mi wi Hausa ni ya ye euro mi. Na ya de wa ye fridge. The Nigeria account dey there. Make we use the Nigeria account. If we take for inside, take buy towel, buy canvas. Then the remaining one, we also go give me, I'll use and take buy food for fridge. Make we use the Nigeria account, my darling people. You know wetin pain me for inside? Na the husband of Monica, na I blame. Huh? I know. Obo come out, accused Monica and her husband. He accused Monica. Obo say na native doctor. Una see where Benin, they dey try to destroy Benin tradition. You see all those ones they call themselves native doctor. Na dem the devil wey dey scatter our custom and tradition. Native doctor who knows the tradition of our lands could stood solo, come out on live video, accuse the married woman, say the married woman dey use breast with Monica for house. And Obo come out, accused Monica and her husband. He accused Monica. Obo say na native doctor. Una see where Benin, they dey try to destroy Benin tradition. I be pin account o, why See all those ones call themselves native doctor. Na dem the devil wey dey scatter our custom and tradition. Native doctor who knows the tradition of our lands could stood solo, come out on live video, accuse the married woman, say the married woman dey use breast, dey look for am, him suck him her breast. Now, you know wetin pain me for inside? Na the husband of Monica, na I blame. I no blame Obo. Yes, I no blame Obo. Because you know why? Obo don live with Monica for house and her husband. So, friendship dey there. That relationship, say they be neighbors or friends or family, don already first dey there. They know themselves. Monica know Obo, Obo know Monica. And Ambrose know Obo, Obo know Ambrose. They know each other family. This thing no be wetin they dey do for social media. On a clear matter, if na me be Ambrose Ajala, if na me, it's just like when they talk about Jade Boy test, DNA that time. If na me be Ambrose, e no concern social media. Na family matter, na wetin they talk for house. You understand? Na wetin they talk for house. You need to cleanse Monica because he mwa why Monica gbe. Ana gele mie we, e Monica gele ro wodo. Ana gele mie we Monica gele ro wodo. according to custom and tradition. Because if you see what Ambrose, Ambrose no even come on, no even hear yourself. Ambrose never be like our Benin. He now never dey follow tradition. So the Nigerian account number don dey screen, my darling people, wey we want to battle with. Ore screen ne we donu zomo. Ete account number wa miema. Ivi donu zomo wala o. Ave bloggers ya mu eve fridge ve la di. Ya mu fridge ve la di. Ya mu eve eru we. Eve eru we. Ege ni na le ve ne me go show. Wa empty. Wala wa guveri go ya account ni na ya de ve any. You we. E mot your da empty na wala o. This account number wey e dey here, make una help me put am. Wa guveri go your na ya dey talk well, keke ni ya we shopping wala wo wo. My fans when I dey entertain for streets. I be go sure. So make we hear, my darling people. The time wey this boy come out, he say na him be the Odion way of social media. Na him be Emi Owa. Emi Owa no gbiko no wa dotrosi. Emi Owa no finya kpokpo we nya. Emi Owa no munya gboto no nya don kaka. He say na him be. Na wetin he tell all of us. Owo tutu no mu bi e kan ye hin. Oye winning when I ke do adea. So let's see whether the matter of adulterous wey be say e own personal situation na him be this one, aka area hin na hin. And the adulterous country can also be my, e come dey use one side take also be my area wey be say relationship whatever. Wa understand me now. So a relationship go wrong na him be because na adulterous case. As long as na relationship go wrong, I get the right when I take enter inside. If it's a party mebo, a part of him no ruwe, e yin be tanaga imi owa. E imi owa wan talk a part wey be say na him be the your gbiko no we adulterous your finya kpokpo we nya we na. May we listen whether I also take judge this your adulterous case. Whether he judge am well. Now we want see. Now get door tie say door be ego. Door be gbe nwa me go bokpa wa en we a bribe. May we see as I take do you for inside. Obo come out, accused Monica and her husband. Accused Monica. Obo saying na native doctor. Una see where Benin, they dey try to destroy Benin tradition. Agbai. You see all those ones they call themselves native doctor. Now them the devil will scatter our custom and tradition. Native doctor who knows the tradition of our lands could stood solo, come out on live video, accuse the married woman, say the married woman dey use breast, dey look for am, him suck him her breast. Now, you know wetin pain me for inside? Na the husband of Monica, na I blame. I no blame Obo. Yes. At the beginning, he say Obo come come out. Obo wey know our tradition. Eh? Una say ni yana hu yan le. Because if they come out, they must see complain person wey go talk say, "Why are you coming out? Why are you saying the truth?" Obo come out talk say, "See wetin happen. Are you mwe we hu yin?" If another woman do am next time, he go also come out for live video, he go expose am. E no good make woman dey married. E na make e no touch am. But be wo hang to me. Ekpili eke balo e. Na him take lolo e back. You understand? So wetin Obo talk, me I no see wetin wrong for wetin Obo talk, sha. As for that. I no blame Obo. Because you know why? Obo don live with Monica for house and her husband. So friendship dey there. That relationship say they be neighbors or friends or family. Don already first dey there. They know themselves. Monica know Obo, Obo know Monica. And Ambrose know Obo, Obo know Ambrose. They know each other family. This thing no be wetin they dey do for social media. On a clear matter, if na me be Ambrose Ajala, if na me, it's just like when they talk about Jade Boy test, DNA that time. If na me be Ambrose, e no concern social media. Na family matter, na wetin they talk for house. You understand? Na wetin they talk for house. You need to cleanse Monica because You need to clean wetin? Mo we hear that area again. He say you need to clean am. I get interest for that cleansing part. You need to cleanse Monica because he more why Monica be. And I believe na wetin they talk for house. You need to cleanse Monica because he more why Monica be. Okay, he say Obo put awa for him body, he need to clean am. I pin Ko-fi link, I don't know why e no dey work o. I dey pin am 20 times since, my darling, it's not working. I dey pin am. But make una help me enter through the comment section. You will see it on the comment section. A na gele mie we, e Monica gele ro wodo. A na gele mie we Monica gele ro wodo. According to custom and tradition. Because if you see what Ambrose, Ambrose man, you come on now, man, you hear yourself. Ambrose never be like our Benin. He now never dey follow tradition. Okay, say your husband no dey follow tradition, e no be like Edo man. E no dey do like Edo man because e no dey follow tradition. All right. Ina Ambrose, you know, no be I work, everyone. Ije o. You see, though, even though man just jump on top of his wife chest, you no go fit talk. Agbai. No, man, you hear yourself. Ambrose never be like our Benin. He now never dey follow tradition. Ina Ambrose, you know, no be I work, everyone. He said the way wey the man be, so he say even though say he see man, you don read them like that. Even though say he see man on top of his wife chest, he no go talk. Okay. He no go talk. The kind man wey Ambrose be now dey talk o. Understand? The way the man take dey, the way the man take dey do your thing. For my observation, he no go talk. But if to say na some men, e bad money, tell ya honey. How you talk? You say to say na some men, that juju paper, you must go answer am. Elelawa. Because me sef I ask. I say, you know this since where the man come dey? Like this one wey dem dey tell me, your master do your master. Eri me when you make bene. We are not waiting for them, make dem bring a bebo come. The obiani ya mi ebo to take cashew, awe no rie bebo re. The man rie re ni ya ya sin wa webo. Even my papa tell me say he go go. Ije me when you to be on when you yanju, ne problem ro, ne no bia. If to say he not there around again, ni ya give ye. Because Felicia kia we ya rishan. No ga aru hu ira mega no ona ask you no to take cashew. Or end the man ba we ti ga ye ma bega wo bia ni. You go go bring the man. Then or you go go meet the man children. They all give a wune o say in case the man not there alive ago, maybe ori eri egbe ni. Then the fit tell the man or the children of the man, make them bring juju paper without wearing ye wa soy. How we ye soy, make them bring juju paper for mama. My father say he go follow am. E just like wetin this guy dey talk so. Or when you have a jo, je me when you to be have a jo, me we me have a lily yan. E fancy me and jo, my ya agbaje ba derio. We live video so me no be any ladian. Me Felicia kia bring the man. Me come give them a bebo like this one do am so. That whole juju paper wey I obo bring, I must answer am. If na me be the man, wallahi salam alaikum, no be wife go answer that juju. Na me, the man, na I go answer am. E safe to say na him be this man. He say he go answer am, but where si gboni ama gboma eli go gori ebe kenu weje. Iwe ama gboma eli go gori ebe sa di we. Ehe. Dem agbon ligo gori ene be sa di we do maybe na ikosan. Iwe ama gboma eli go gori ebe sa di we. Yeah. So e safe to say na him. He dey tell us now to say because na eyin yo wa dey talk so yon gbe yon fi yan popo we yan yon ji yan don kaka yan re wo wodo. Yon ye ta lo la yan gbe. E safe to say na him. He say he must do. For why not? Or wetin yen wa jo. Yen yo bo kin yen lele gbe yen gba yan. Make we see how you take judge you also. And so the answer am, I dey serve you my own. Straight down. Where I egbe we no give am, we egbe, my egbe. Agwa mo ebo ki me egbe ni. E safe to say na him say Obo go kill two goats. He say e never even start. Una hear I him yo wate judge you. Owo bo agbe waiver. Owo ma esunwe. He say because he put awa for his wife body. He say if to say na him be the husband of the woman. He say because I see take assess the man. I see take see the man. Even though say he can't see man for that woman chest, he no fit talk. Owo run die man gbon ligo gori in a long time. Owo pe ne man gbon ligo gori beside the door. He say so if to say na him be the man. He say he must drag Obo. He go drag am, drag am, drag am, drag am. So tey shit go we no read only ya gbele ya fo. We no read only ya, wo no read only ya gbele ya ya po wo yanja. He say na so he for do am. I just say make I explain now, my darling people, to some of you wey no understand wetin e really mean. Wetin e mean be say wa jo jam wo yin. If to say his wife no commit adultery, you say he commit am. He say you no go see his wife. You no go see his wife. He say even in yega u no kake no bewe u no bewe ma u or ewe. He go come out like the man. Yes, one see your bo lege lege lege. Yes, your bo boloa. To the extent we no read only abo gbele hia fo ya kpoja yo hin kunri. He say na so he go do am. For he say abo is for drug induced psychosis. He need help and rehabilitation. Eke na nwe nwo kan me. Na he cause am wey be say me I bring this video come here. A video no dey important ya I come here do analyze it. Wa do ta, wa do zoe. Owe kenu na nwe nwo wo hiye. We ne nwe ri ese. Ogo wo hiye ngu nwo kenu na nwe. You go ranto e. The place where you for suck your wife breast. He say you go open now. If to say na him be the wife, na him be the husband. The level wey go follow obo go, na him dey explain so, my darling people. You understand? But because of say obo know the kind of person wey Ambrose be. Know the kind of person wey Ambrose be. So he can say any wrong, any nonsense. He say, but because of say obo know the kind person wey the man be, he can say any nonsense. Obo give them opportunity now. He tell them say, make una see juju paper, make una answer. He go continue to dey repeat am. If una don tire to hear am, una do the right thing. So we go hear, my darling people, because he even talk about the juju wey he go carry, how he see the juju. He talk am for here. Mo look whether e different from wetin me still talk. I don't know whether that's well. I hear say Monica bring one juju, you bring two juju, you bring three juju. Now wetin I hear? I have to go in page. I have to go on her page. When I reach Monica page, I go see one juju they post. They show the native doctor. They show one house like that. They show obo picture. They only call Monica. That's the end of the video. I not see where Ẹ̀yin wa, ẹ̀yin wa na gbèsè gẹ̀ gbé ya na. So you go where obo dey, you go where juju dey. We ma be dege juju. We have a who where ẹ̀yin wa. Iya hi onya we ne ya. Ẹ̀yin wa, how they do you? Your eye no clear. My clever o. You no clever o. May you take see juju. No ko no ga ebo wodo ya tie. We are way. Ẹ̀yin wa market because ya we are go aye ne. They say they don dey go aye o. I don't know whether that's well. I hear say Monica bring one juju, you bring two juju, you bring three juju. Now wetin I hear? I have to go in page. I have to go on her page. When I reach Monica page, I go see one juju they post. They show the native doctor. They show one house like that. They show obo picture. They only call Monica. That's the end of the video. I not see where they He said they only just called the name of the woman. He said that is the end of the video. You cannot tell who. Only at dagbo dagbo. Una don hear dagbo dagbo before for Benin. Na that one dey. So even why he saying when he go there, he reach where the something dey. He only see one juju. He no see, he look for the other one. He no see am. He look for the other one. He no see am. He see say they only call the name of the woman. He say film end. He say na so he see am reach. A meaning na film trick he sef go see. You no understand the movie wey you watch. The way wey we no understand that. Na ize gwalote ebe juju na tie. We come go carry Bible. Bible come even tell us say when people dey speak language wey you no hear, na im be say man na where na im be. So even you say himself no understand, my darling people. I think say na only with the something confused. Swear, if na me, Monica, if I really sleep with obo or this one, I don't see anything like that. He say he no see anything like that. Where he say, na me oh, if I really sleep with obo, e different from wetin I talk. Wey be say, ohun ya afie si meti ye. Say he say ya afie gbe kan ye ni ye wu ye gbiyanru. Na so wey do ohun ya wu ye gbiyanru. Say why I talk am. Another person don still talk am. I hope I have a wu yo na ru. He say he go where juju dey. Oh, Anahin, alert don come o. Nigeria account, 30,000. Ije wa to. Oh, ige cover six when arena o. Ige to west when arena o. Igo ni makin aya de to we ogbon o. Oswen arena o. Oswen arena o. That person wey put Ije wa to. Mama Whitney, I hello. Thank you, Mama. Thank you so much. This Nigeria account na for to buy towel. Na towel we dey gather money so we want to buy new towel. Kuko my ya we o. Ama we last year. Gia we na my darling people na change new towel ye mom ye cupboard. Wa we see. Thank you so much, people wey join this movement. Sabo bless wa. I don't know if he play am for now, but if those things, like me, I don't believe on all those things. That's why I no get interest. You might believe you, I no get interest. Iyo, Emi Ogwa say he no believe on all those things. Meaning the juju wey that one go swear for that side. Yemajaji. Omake doto bo area imi ogwa be social media. Say ihwo ni rowodo adulterous yomune ya hia be street ve ne yemune. Ve ne yemune fish ibu weze. How the same person wey be say the net wey dey catch all the fish wey dey water, wey dey catch all the adulterous women wey dey inside, I say you no still believe in ebo. Iya. Iya. Abi na that their ika own go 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 we ma jaji bo that is e no clear. They show a picture. They only call Monica. That's the end of the video. I no see where they swear. If na me, Monica, if I really sleep with Obu or this one, I don't see anything like that. I don't know if he play am for now, but if those things, like me, I don't believe on all those things. That's why I no get interest. You might believe you, I no get interest. One thing wey Obu suppose to know, Obu, bros. Yourself, stop all this one wey dey do so. You call person, na so you first lick him leg and say, "Do this one." You don pass. Those one don pass. Those one don pass, bros. Try make you reason am, make you remove hand for that those saga because the saga no make sense. My darling people, if person wey dey do saga dey advise another person wey dey do saga say e no make sense, how una see that kind advice? Person wey no dey comot for saga 24 hours, he go do three video a day na saga. Una see the reason wey be say I no dey give that kind advice to person again. If person wey dey do saga dey advise another person wey dey do saga say comot, e no make sense. Is it how e be? E okreba wa. Na matter wey dey let person look. Why we make ne oji na tamoji de wege ira oji ma? Ede amu we mwe poji pa. Ashawo iga hama shawo we igbigbi agegbe agami na mi ewo we gbegbe. Ede amu we very ekpo. Una no see matter the reason wey this Edo cyberspace ne a problem no dey finish inside. Na e cause am o. Ashawo go dey tell another ashawo say repent. Or oji go dey tell another thief say no go thief again. Thief no good. And na thief you take dey survive. No be say you are making the testimony of say eri le dagmo we ka aje before. Eri o ije na. Tell you the truth, it don't make sense. You get wetin person dey big pass. You understand? And for Monica, always wait to agree Monica. We are Yeah, nene ye church ne ri ya bohin. Eri kreva o. So may we understand, may we hear wetin dey talk. You know, man, if you carry person matter, go be like say you want they dey hop gala. If you reach your turn, you go want make everybody dance to your turn. So, wa go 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 go, you reason like generator. If you reach your turn, body go dey pepper you. Is that one true? Did he say the truth there? Very truth. He say if you carry person matter, you go carry am go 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 go. Why I get talk when you resign in your mina? He said this the key of social media they give am. He can't forget say the time where he rent his social house, landlord give am key. Ona mi ami aga we bona him. He forget say na Europe we dey. So if you rent new house, a person that has been dreaming of having a new house all this while, God can't give you the new house where you dey dream. Wetin they won't give you not be key. You will carry that kind dream come street. Ave Joseph no mini mina we bona. Na so so e mean na dey take on the do person. Ave Joseph no mini mina. He go say he dey dream. Na so he come dey dream, they come give am social media. Kinya yi resign social media na be ri owo we ni an yo internet ve nu e ba e. Ndanu na fien o. Uri fien o gbe. Oba na kogun nu e ba e. They come give am my own house key join am. They give am the other person own. They give am the other person. Yana wari e key agbon ya yana ri enu erun de no ba na kogun nu ni. Mesuke be wey be say you do the something. They no give am the whole something. I rat e waki. Na you for open the social media. We who we warere na ya key software or we. The one wey another person open na you, they wan come give you the key make you. We dey key already, wa no nya wa iwe no da yi. Ave Joseph no mini mina no ma gba wa kojo o. Na well done. If na you, if you reach your own turn, body go dey pepper you. Body go dey pepper you. You understand? You see one thing for this social media, Monica. Nobody dey fear you. Gele. I need to hear that part again. You reach your own turn, body go dey pepper you. Body go dey pepper you. You understand? You see one thing for this social media, Monica. Nobody dey fear you. E no dey. People just dey avoid you. No be say they dey fear you. Gele. They dey avoid you. I hope you go hear this part where Imi o tell am. To say, then they avoid you, nobody dey fear you. Because people get many things wey they want do. When the Megije now wey be say I busy everywhere. I say the time when I will take day around, when I will take day get time, I will take get time for them. The matter come happen. Eh? Na him me go come say. Now I go come say I will see the matter. He do fear owa. No. So the Imi is trying to explain to her. You understand? I fit advise you the other time. If you know say you no do something, you no do one, you no do one, no swear for anybody. You no get anybody wey you want prove anything to. Hey, see this one. Oh. Hey. He say if you know say you no do something, no explain. Na so the mama na mama wey sit up that day say no explain. All of them go dey tell person wey no explain. Explanation wey yare yare e wa get go no. Eh? Na explanation you take the shop. Una go say me no explain. Akwa wa dey do explain on wa. Or mo explanation you talk wa be la way. Wa kojo o. Do your saga enter house straight down. Saga me, I saga you. That one they do for media. Many of una saga. Truth no dey dey. You Many of una. understand? You give me, I give you gbasgbos. I give you, I give you gbasgbos. That one they do. Why we talk it over here, we go. You see the way that they humiliate you. If na me marry you for house, Monica, we for don get problem. Hey! Ew! Ew! Now you say Imi Wato. Ew! Oh. Let me take it back. Make una hear that area way. Gbasgbos, that one they do. Why we talk it over here, we go. You see the way that they humiliate you. If na me marry you for house, Monica, we for don get problem. Gele. Let's hear it again. That place dey interesting. I don't know if Gbasgbos, that one they do. Why we talk it over here, we go. You see the way that they humiliate you. If na me marry you for house, Monica, we for don get problem. Oh, sure, boy, kaya. Una hear say I dey always dey talk am for here say, kai kai. Always your boy, because the time wey they take this your boy, I dey know. If they just reduce am for nicotine, I dey know. Yeah, increase a dose. I dey know say yeah, increase a dose because we health now dey. Na health I dey. The one wey dey Austria, wey no feel mo kwa ba be kia no kwa. Abi wetin dem dey call that boy wey dey Italy wey dey dance no ye cover shoe gbere ni. Keke me I see a boy ni. That boy wey dey use cover shoe take dey dance wey be DJ. Wey dey use a woman cover shoe take dey atwetwe. Abi atakwari atakpomiza. Me I see, I don forget wetin be name again. I know say una know who I dey talk to. Atakomiza be akpakomiza. Okiekie zale. Okay, no be Timaya. Okiekie. Okiekie. No, you come shoe ya gbe. I feel able we do kwana. If that one just reduce kind kind or e reduce nicotine, na one I take dey know. Say nicotine or no na or see bobo or increase the dose. Na this one be so maybe Ogele swen wina ime boy ya nwe kankan yo, or reduce e o. Or a doctor the advice ne we a kidney or anything is going to be at stake. Because ma understand. We hear that part again. I'm interested in hearing that part again. As goes, none of them do. Why we talk it over here, we go. You see the way that they humiliate you. If na me marry you for us, Monica, we for don get problem. What if he come dey feed you? You go fit answer us that one. If he come dey feed you, nko, Igho no give. Igho no give. Igho na Yahweh we no do one. If to say na he come dey feed you, he come dey pay your bill, make you still answer us that one. How you for waka? Next time, add that one join am. If to say he come dey pay your bill, or he come dey sew cloth for you, or he come dey feed you. Okay, if to say you na obe wey you be, how you for waka? Answer us that one. Because you say, if to say na me marry you for us, we for get problem. Okay, if to say you come marry am for us, you come turn obe wey, how you wan waka? If to say you come marry am for us, a nicotine na giun bokpa na ya reason verere we wa hia e. If to say na you marry am for us, erere we na to tukuba bo bokpa wuze sigbo, how you wan waka? Not be only to just ask question o, or to just talk something. We have to be thinking for ourselves as a human being. We lobono pa think ire wo ke de mo ri marry e. Ma wo egba sigbo for how many years? Igbo afeto bokpa. Ah, wan waka. When government bring bill, when month end, una must pay. So you just say una forget problem like that. Why te ame problem? Igho no give. Na the truth I dey tell you. If na me be your husband, that DNA test wey dem dey ask for since how many years now? Peradventure, you for don submit am give me. Oh. Emi is touching no area. Emi is touching your area. He say if to say na he be your husband, he say DNA. Or yeah, you turn in. Okay. What if you no come dey work? What if Igbo don spoil your brain? What if you no get shishi? Fear go let you ask for DNA. Uma have you won ibe webu. Okpe have you nibe webu. Dey play. Oh. Ni ye Kevin man eswa we fi woni. Na e cause am wey you no know say have you nibe webu. Oh. Because say wey be say somebody like Mama Kevin, I know say can never put you outside because the condition of Uwa is different. She need you very well. Oh yes, because a big condition ni a kia scarce ni. But have you ever thought about her own to say the way Mama Kevin take see you? Wangi ya mo pia vere. Ya wa mo pia vere ni ama wa ri opia ni ave ya so run a new topic for the next how many years? U get it now? When I go get a salary we ya run ni ma ya run since. How you wan waka in that situation? So if to say na you, if I don give you DNA test, oh, call me. Yeah. Why you come dey insult Obo? They say Obo no know wetin they do. Say you don't believe Obo. Una see the matter wanna get even on Jeva when. So if I look la matter from here, I look at go here, I say, what is Salo Bua? Wa mujaye kan pa so that when thunder go come, e kan pa me wa ye ne thunder ade. You know we me down and kini ade ji. So that mean the way una take dey run up and down, if thunder dey come, you no go even know where you want for put again. If thunder dey right, una go dey left. If thunder dey left, una go dey right. Wa mujaye kan pa ne thunder ya enke ya ade yi. Na do. Me, moi, no be demo. No be Facebook o. If na me be your husband, eh? A DNA test dey be ni mene. Not that one way. If na me be your husband, eh? All those wey dey after don come out now, come address the public. You understand? I for don come address the public. This one wan resemble wetin I talk some days ago, where I say, why is the man feeling so unconcerned? Only the woman. If you just reach adulterous matter, very well, go gbangbe, go say, go and chest it. When you get where na ya chest it, go and chest your. Somebody say that man or pure water. My darling people. Your husband, if I don't want to bring out the DNA test, I don't want to address them. Everywhere go come. I don't want me to narrate my son. My only son, I no go want make dem narrate am. Say because I say my wife dey use am dey make money for media, I no go gree for anybody. Oh, he say he no go gree. So my darling Ayemiomo people, lest I forget, I just remember. E get video wey dem say she do today, she come dey swear for herself for inside that video. Ona amwebo gbegbe. So I wan find the video. Niri ene bo ne wuri gbe. Because we na kavin e kavun, my darling people. Ovie na kavin o e kavun wa o. We go. Wẹ́rẹ́ mi ọmọ anọra gbọ̀n náà, ọwọ́ yẹn gí gbá lọ wọn gbé, ọwọ́ yẹn gí gbá lọ náà. I know one person that time in the newly transfer and come down na Dwareva. One day, he see me for children parents meeting. He come dey tell me something, say, in this life, sha, nobody live alone, everybody needs. Ime wa mi re gbe kakabo, kakabo, kakabo. Iji, Jesus. Niya ya enjoy me now, niya. Ii. Maybe nene mi don finish. You say, Daddy Cool, go drop some people for train station. Hey, oh, well, hey, bros, you too good though. Monica too get luck, sha. Hey, I don't know where I for see you, sha. Ah, bro. Iji, ojere na mi ewi ya wa change, no so wa no do gbe pa yo ma o. Me mi o egbe me. Hello, my lady. Okay, you no know say I be daylight. Abeg, since wey una take dey see that this abroad, una don see person, women wey just dey see man for train station. You go dey say, "Bros, you too good, sha. Your wife dey enjoy, sha." But wey bonu waje for how many years o? "Boss, you too good, sha." E go just be like say dem wan just change the bros, make e reach as no do gbe pa yan o. You dey hear so? Abi my triple N. Little opportunity they will get with him when I no just dey there. Ah, wey bros, you too good, sha. Ah, I just dey look you when you dey cook just now. Eh, Monica no know wetin e get o. Na wa. You see am now, you go don dey sleep before you go reach out. You come still drop us for Germany. You dey go back so. Hell, bro, though. Hell, you no even collect money from all. Hell, Monica, man, no, je. Hell, bro, though. Abeg o. Hell, abeg. Make you still dey. Ija. For her to be saying all these things, my darling people, to say they want change the man, make e come dey buy am for us. The man is having a bad feeling about her. That is why. Because it's not normal. When dem go see your husband for street, people go come dey change am for your hand. They say, "You no know wetin e get, sha." Okay, why they come talk say you no know wetin e get? Hey! Atalogbe ange na yate matter. Why they come talk say you no know wetin e get? Because you no really know. Because you dey abuse am. Is that not what we say here every time? Is that not what Okpaika was also saying the other day? The women go dey say, "You no know wetin e get, sha. You no just know wetin e get." Meaning, there is a crack in the hole. That is why the people will be telling the man, and the man dey tell am that one because he no dey there. Now, wetin dem dey tell am for outside say, they always tell me that you don't value what you have. They see me when I'm cooking. Imagine you. Now the video wey for hang Mama Nora in the morning. Now they hear. So because some people say na so imwe bog gbegbe uwe. So e need the name gbe were gbe ke ya. Ija. You know how many times that kind thing don happen to me? My me wey Mary Jobo na your hing atama o we me we. Monica man no je. Hey, bros we agbe. Bros we ah. Bros okeke no ne ne. Hey, sa lo. So we o ma de je bi ye sa. O ye sa mi o ma. So we, no, yes, no. If you be Benin, ah, no wonder. Now, wow, now people wey you carry come ask. Una don hear that kind talk before? Now, yes, no. If to say you be Benin, now, wow, no wonder. Now, yes, no. If to say you be Benin, now, wow, no wonder. This is her hallucinating. Guilty conscience. Somebody say, "I don't know say she even saga you today." Eh? General. Wey you give remaining yam o, chicken o, food wey dey wey you pack, you think say you dey pity them o. People wey you say go drop all this one with the children, with motor free of charge, for Germany free of charge, for Belgium free of charge. Na train una take, no worry, we'll use motor take go drop una. Our queen, I got here with them, we name Monica wa mwe. Hey, Monica dey try o, Monica dey enjoy o. Ah, bro, you too good o. Where you for The man will be gossiping with those people, the kind of abuse he's getting from this woman. Because if you remember what Obo said yesterday, Obo say he say two of them dey break bottle till they fight. Na so Obo talk am. Obo say two of them dey break bottle. Iya gbelogo ya gbina. He say dem go break bottle, dem go dey use bottle till they fight themselves for inside house. So she now dey say if anybody come from anywhere come visit them, then they go, they go dey join your husband, dey gossip, dey go. Nobody have ever gossip that kind gossip with my husband. Why? Meaning your husband is giving ear to it. He want to hear the opinion of people about him. He want to hear the opinion of people about his life. Abi my darling people. Because they know she's not good to the man. Exactly. Because they know she's not good. They will not say, "Bros, you are lucky to have her." But they will be telling the man to say, "Why are you with her?" That is the fact. She just used her mouth to expose herself on this video. She just used her mouth to expose herself on this video. Instead of them to be telling her, the man to say, "You are very lucky to have this woman. She's a blessing to you." But they will not be telling the man to say, "Why are you with the man? Are you with this woman? Are you sure you are okay?" They will not dey gossip her. Wetin their eyes see, they will come dey gossip her with the man dey go. They fight, even police was involved. Husband and wife wey dey use bottle fight for abroad. Or say Gbinamana for the media. See you by the way. Eh? Na because you be Shaman. No, na because you no be Edo man. No, na because you be Nenemi. You could grow for Hausa. Eh? Na wow. Eh. Ah, e get one of my brother like that. Na so e come get one woman like that. Na so the woman go come do like this. Na so that my brother no come fit take am o. Just leave the woman. Ah, you too good. Are you people hearing? Hear, hear, hear. Listen very well. Una hear matter. Na Facebook save their marriage. True confession. Hey! He say those ones go come dey say, "Get one of our brother now, wetin you just see dey pass through, na him be this. Na so the woman be, na so the woman be like this, na so the woman be, na so the woman no be." She might be saying the truth. Those one will really be putting their own opinion inside the marriage to say, na so later their brother come carry the woman throw away for bush, she come get peace. You understand? That is what she's saying. This one is a person who is just thinking she is intelligent, but she's explaining the troubles that was in her marriage. She thinks she's smart. She's entertaining people, but she was using the reality inside the marriage to teach. Though you too good though. Ha, if person see you marry, as I just dey aduro council, God give me man like Ambrose o, give me ha. Emi eve gbeve na ba ve ta. As I just dey aduro council, na aduro camp na for see body. Oh God, give me my Ambrose in aduro camp o. Only auntie, don't worry, God will do your own. Don't worry. Ah, this life, I never see man wey cook for me. My husband sef water to garri, he no sabi. Ah, see food, see soup. This your soup, me go keep am o. But, and na me give am o. I get right to say I no go give you my husband soup. I go give you my own soup. Uriye my husband soup. But na because e dey narrate the man everywhere. If somebody come, he go say na him cook am. Na my husband dey cook, na him be cook. Na him dey cook, na him be cook. Omo, we are egboto a different place. E dey use or you no more egboto. When again now, or you no more egboto for her is a joke. If she dey use mouth take dey for people wey dey around her, to her she's talking sense. She's making joke. You understand? This one has heard it all that is a broken home. You understand? She dey use mouth take dey for the man. to the people, dey tell them say na him dey cook o. They go come dey think, "Well, why ya o? Uwa kpokpon, uwa kpolo, uwa leva e." Dege no iya wina, ama no le gbogi olo e, we ne we bona se ukpia. So you see the reason why be say the obewe wey they give am, e come goma. Which time e come take dey work? Omiege ya logi, omiege ya loe, omiege ya kpolo, omiege ya kpokpon. He salobua. Baba, abuse ni him verero biani baba. He go give. Hey, bro, this your soup, oh, he will worry, I go share am for everybody. Oh, this your soup, oh, ah, I go keep am, oh, I go dey suffer, dey eat it too sweet, oh. You know, say when this girl, one thing you people have to know about this cognitive patient is that when shit dey around, e go dey turn out to my mind. That is one thing you need to know. The abuse she's giving to this man, where people dey talk about on social media, they say they don abuse the man finish. He don turn out to vegetable. The man no dey fit work. He dey inside house. They run for different fake account. All. So she's trying to modify it and make it beautiful. She's trying to make it look nice in the eyes and the ears of people who are hearing it so that it will look beautiful. I hope you understand. The fact that the man dey dey house, he no dey work, he no dey fit do anything. Now she dey work, dey bring the money. Eh? So the man is obewe at home. That obewe is what she's modifying right now with all these ways. To say, ah, they want get person like me, they cook for you. Oh, sapa me la wo. Ma oni amo pe ano etin le ba because ma oni wu. Ye gbo han. O bi ano setting we now rigori. Eh, who needs? Oh, here go where wo wa ya ro wa the time wey dey there, hey, where you go where. No be the one wey go just dey inside house, you see rebe na ekpo. Wo wa. We tell of a live video, we reduce the water to zero on live video with your mouth every 2 minutes. Who did you? Ah, somebody wey get husband like this, no know wetin God do for am o. Agbona na wa je na. Ah, nene mi, nene mi. Ah, water, ake ya dropping. Ah, water, ta, ta, ta. Memi na o na ta ma e no do me. Okay, my people, one day be one day. People wey we still put for our even man, that one don still start o. That one don still start o. Now I just suffer say, you know what? It's finished. Only me one. He go along. He go along. Akedo, akedo me na agbe mo. No be here, I want even Sorry, we go now. Where you? They na the time where he go now. Is January. It's a good. Don't say it. And not your good Mary. I can say that word. He came for who Mary. I can say that word. I never hear. I never even hear the way they talk all this matter since. Me, I hear small for inside. Uwe nu do je mi ko na do ya gbo ma ka ijore. E nu ye ke ko ya kian fie ke bue. O veve ya kian ga vie. E nu aya tu ti ya no. Like the color of what you do for ground, e go collect now. E no go happen again. Eh o, eh o, eh o. Ọmọ ne go ri se bona ne agbon ke me to logo. Agbon ke me ko lo logo. Egbugbo e ko before me te wa mo. Iwe boni ya tie, wo se ne gbe yi. See how you do. Boni ya tie, wo se ne gbe yi. Na now because they believe, understand now, say no be only ukpe. No be, no be ukpe. I hope you don learn o. No forget this issue. No forget that. E no mean say don't let go, don't forgive, don't whatever. But in every issue, know what you take inside. That is why me, they go say, Monica, na, whatever, if they let go. I go let go. I go forgive. I go let go. But you see what I learned from what you did to me. Hey, hey, forget o. I beg my darling people, wetin this girl dey let go for this media? Can you people explain to me? Because now I'm out for the year and every, have you people seen it? Maybe I'm the one who does not watch her like that and all these things. What is the meaning of let go? What is it that you let go? The people who don't want to be your friend, every day you come out on live video, they'll be at work, you'll be dragging them. What is it that you let go? Can you explain your let go to people? Or she just hear that word from people and she decide to carry it and carry enter street and be shouting it. What be the meaning of let go? What are you letting go? What is it that you let go? Because people know wetin be let go when your fight reduce. And your fight every day, gbini, gbina, gbina. So what is it that you let go this girl? Let go, let go, let go. Somebody say she dey let go of her brain. Abi? Why you let go now? Because igba senve de ure la video tale, tale, talo. Emi no sunu na kpo ade u were gbe mwere kpo no were gbe ta. Why he let go na? Abi yan wo wa hen bo the street na yen wa mujunu, they will repeat and they don't know wetin e mean. Abi yan he logo. You carry English, you just put for mouth, you dey talk and you no dey know wetin e mean. You no dey do am. What are you letting go? A depression worry where? Hey, Saloboa. That is me. That is why most of una go say, "I be bad person." Or the banner ban, or the, if that boundary wey one don make me set, if you want tamper am, igboe, iwa gboe. Because I know the same wound down. No kama me uwe be ri la diana. Imani di ni wa be si egbe no ka be uwe nebe ni no ke. No. You see the reason why Rita better pass you. Me wa ziengbe. As you try to set fight for me and Mommy Jore reach, you must set in here. You see you, you no fit. Iwa be gboe. O mere de gbo ma very o me ye we. This is where my different than you. I have a big difference with you. You dey do 20 live video a day. Why you let go? Iwa be gboe. Iwa be gboe. I ask you question in the morning. The people wey you collect food for their mouth for this ose wey you dey find dey go. This friendship no your bobo wey ya gwalo pe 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 nu eti dajina. How you want come do all those one? Which topic you want come give them? Because a topic in ya who we gwalo na no house you we by fire for thunder no awu yi na. The topic in we hiri eneni we to tan we o yo. Is it? Forgive them, but your lesson, don't forget it. You see what Popo Yeke is telling you. Emi no wegbe no. My darling people, he say na emi no wegbe na e no give wife the tell Mommy Yuri. Look at. If una bring this girl video come out, a video by sagin sagin. I set it down your way. So tey you can't even talk one video say a kovun. Ye him we girl na ya boy he gbala kovun ye him are kovun ye zegbegbe ye na wolo ye re womb. E no be kase again na. Since when all this one dey do all this one since? Iya ma e tell me, iya what I wear, are mo you way. But you see this girl, or he's a ta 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 na tell me, or when ye him mo hin we are are kovun we na wolo e womb kwa. Again na, if una listen to that video, very soon bloggers go put am for outside. Unue do ya ono na ona. O ma no ma learn again na we go we va ya yin. Na so e talk o. If una hear that audio, very horrible. Egbave kini ote ono do ima eva do na. Ni ma do afie me gbe, ni ma do agbina, ni ma do anyangi gbe. Eri oje. Odo lawe, odo a manipulate, ọmọ no ma gba ge na. Igba eve na gba hin eve no je no si omo saga de yari ifie gbo poi. Ifie gbo. Ọmọ ni e oni melele gbina ni. Eh? If before I be that person carry yere ni ka gbe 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 gba ogbe ye ke oke yere no wu. Onyunu gba gba. Ogun ye gi mo yere ye kovun. Ogun ye ise gbe de kovun gbe gbe gbe. Ogun ye na ri egun be na ogun ye na nya kan ogun ye na ri ye. Ogun ye na ri efie no ogun ye na ya me mi e. If una hear that video. Horror. Emi na ta mo wana gun. When I hear that video, I iyo bo dun ji na we Jesus. Ọmọ na gbon ranu tono na. Una know wetin dey find so. Ema no ya gue. E o ho no u keke mi no ta ve gbo viere. O gwa lo. Ne gbe ya na pa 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 no dey ade. Wetin you want to cover the evil wey she talk? Because a horror ne get na ta yo talk. Ọmọ no hu e ve ho o horror. To say na that kind person we ma ladianu do hama we sorry. We gi gwale ma ya ni gi siko ni mo ge no man wu push. Nu wu push. Nu wu push. Ni ado ni ado ni ado gwegun. No make na yari ye dari. Ndan no gba be. E no ndan. E bu o ya gi gba e to ko gi gba e. E ki to bi de. Just imagine wetin dey comot for im mouth. Or when you zeri yo, or when you give wumbu. Ege udiji. I say when I dey listen to that video, after na mummy horror. When dem no dey tell person, horror. Horrible, horrifying talk. Ogwalo say na see am. Ohozu o save street. Na im cause am wey Mama Mila do that video for am this evening. Horrible. Since no dey ade no ya gbini gbina na ya private here me. All those video go private all of them. Because for my own no rokpa mi rokpa. Ni blogger say gyagia ladian. No wa do na he no real wana no hozo. No hozo e friendship no masa obona. Somebody say the truth is that you come meet am for this social media and then Ijema ya ma avec Selu. The time wey mother went out Selu market, e no be people for there. She no come meet people. Otherwise, stainless steel, she come meet a pair de Murphy. She come meet stainless. She come meet Cocolet. She come meet people now. She come even meet her ex friend. So what are we talking about? What? Come meet people and then people never come meet me. You know how many thousands of people come meet me for social media? Is that one they talk? I want not be talking. People are still coming. You might still come out also tomorrow. You meet me here. It is surprising to everybody. Say, wow. But even at that, thank you, my lady, boss mom. Thank you for the star, ma. But because of Otemi no work, but does that mean where now let go? Ah? No, let go. Me wey dey here so many people don tell me emi no work. Where my eta? You see where our problem dey? E no go say, no, I no go play am, my darling. I no go play am. I know she herself, she know. We have them, but I won't play them. He say many people don tell me emi no wegbe. Emi no wegbe wey you dey tell people. All this one no be something. Ask one. Na you dey start all of them. Why toto temi no wegbe magbon ta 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 ta. Iya imuwere anwe emi no wegbe you ohun. Anwe you onisan. Anwe you eko. Anwe you egbe. Ovun ya no ru egbe anwe emi no wegbe you because ọma no we ọma no temi no wegbe mi no wegbo mi ehun. Ọma no wo mi no wegbe mi no wegba we. Na so your own be. Emi no wegbe wo pe awo ko we street emi no wegbe ahian we. No ma we emi no wegbe de wa wa we we wo wa la down do we. Na make ye go tell you say do the needful. No not ewu. Do the needful. Because emi no wegbe we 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 de mi na hate awo emi no soft. U ya e. Oba ko gunu e. Iwa ba ko gunu e foko. Me too don tell them too. Thank you. But it does not make me not to let go. But did I learn from what you say? Ah, boy. It's not even you. Wey How do you let go? How you take dey let go? Na im be this. You go want make the person. Niyawo igbagbe na ya lelo ma ve niyawo igbaku. Niyawo ni gbaya gbina. Then you o ehin do furi. Veni me gbaje na ni wa o ni mu gboto. Ọma na mu je gboto orion en so ta ni ọmọ so mu je gboto. Èyí mi ma hàn pàbọ. Bọ̀wẹ́ ti gbà mí kọsẹ̀. Bá ṣẹ̀ṣẹ̀ gbá lóko. Ìjọ ya bá máa bọ̀ kí o ṣe lọ sí yẹn àyè wa. Na so wey e be. Your mama come meet people for inside Oselu market wey dem dey sell market. Eyin oje kí Oselu. Okienki e no na vila. Ona pa. Eri we eri we do ba mama wa kion we no pa. That do we ahion we no pa. You can't do anything about it. The illiteracy give mu were re gba. Igwe re gbe repeat illiteracy. Now you will come say na because of say person come meet you for live video. Nege do oge you hear mo. Na so we go be. Go come near again. The next person wey wan try to be like the color of what you do for ground, e go collect now. E no go happen again. Eya gbeliyan ebun now take do them like this, do them like this, do now the one wey one do me, I come say okay, area gbonjo okay. Another one come, I get that my boundary. Oh, here step over well. Now this type of person you be. Mwah! Come on, get out. I won't But you dey step their boundary. Emanireke again now they dey look them like mumu. Na mumu dem be o. You dey fit dey step people boundary. You don't want people to step your boundary, but you know how to overstep people's own. But you don't want make people step your own boundary. Really, you want to create boundary for people, so you know that there is something they call boundary, and you want to jump into it. What is the boundary that you want to create on social media? You want to be the one who judges people matter. Who made you right a judge over people? No one. Nobody make you judge over and by them. Like according to wetin a Frank talk, he say if you talk people own, when you reach your time, you call them. Agbo egbe. Like I said before, agbo ebe na gbisan were gbe ye teveni. You no see am there. Agi gbo ebu hu emo bona na were gbe teveni, 'cause we ma ese were gbe. Now those people wey you dey set boundary for, now you go fit say you set their boundary. You set boundary for the fear, no go let them talk am because any cow, the fear igbina. Memu igbina vije me, 'cause igbina me ga ya bo Germany ni jena. O kwiti lare, which is okwe Adolf Hitler. Aya bo ebo na, so what? Come on, get away from here. Yeah, yeah, what? Down. But una go dey judge wrongly. Wey be say you wan stay for the potopoto forever. The thing aye way. Why judging wrongly when you don't know my experience? Why you don't know why I've set such a high standard of friendship tolerance for myself? If you overstep it, I beat you out because I know you are bad. That's why you are over. He is passing this message to his friends around her because they dey watch am. How they dey make batu batu wey dey around am, na him dey pack all this message so so. Because nobody dey even go, nobody wey be people wey dey lare o. Na people wey dey around am dey pass am so. Because if you listen to this message, it's like if you overstep the boundary. What is the boundary? Let me explain it to the mumu fans and the mumu people. If I dey talk on matter, no talk put, no contradict me. If una no know wetin they use the boundary take mean, now they tell una so, because some of una wa need the nata mo wa we A na him, B na him this one be. Adolf Hitler wa, he dey tell una say a Napoleon wa. He say if una overstep that boundary, like his sister do that day wey be wan cause quarrel and his sister. His sister be wan overstep the boundary because he dey drag Sharon for grave. He dey drag this girl, wetin be her name? Izzy Omoruyi. His sister come dey drag Mama Sharon. E come be like say he do them like this. He scatter them. Who be this person? Let me remove your comments. We're distracting. My distraction in now. You understand? So, my darling people, e come be like say that they overstep the boundary if they talk their own. Na him cause problem for him and that his sister that day wey he come dey tell that one say she's passing the message to her gullible friends. Thank you. Felicia Kia, when he wa wulo na platform here wa here. Yan bege mi no sunu we live video wan yan you know yo. Because yan you know yan ti tave no. Yan tave no, yan compromise this course. Yan compromise. Yan tave no yan geleve no geleje. They will stand with their conscience. But yan tire support, yan compromise the conscience yan. They are lying between the line like this. Either they compromise their conscience to satisfy her, or they say it, they will cross her boundary. I hope you people understand this something. He said that they say it, they do their topic, and after on your see even image, me go talk am the way wey my own I take see am, my own wey no je, he compromise the way as when winner. Wa igbu ebe na gbe. We aso we platform wo we gbi me me aso wo me igbu wa. Wa aso we platform wo gbu popo yo. Mo ga so we platform if ye mi you he. Ina nya ina nya ina da komo ina so we fun you to. Ije me o. He said, "Just put big lie on you, mommy." What is the big lie? Cut am for me, live screenshot am. Tell, sit down, talk, make it bring am come, make I see the lie. Na so wey e be. So wetin e boundary, eh? Wey e dey give them, na im be this one say, if you cross my boundary, that is the boundary is giving the friends. If you don't know, that is the boundary. No, forget am, make e talk am finish. I dey come for am. Write how many minutes wey e be. I'll go listen to am, come for that thing. You understand? So that is it. He say if he put boundary for ground, make dem no compromise am. If dem talk their own, the way they really take see am, the truth, they will compromise her boundary. I hope you understand. That is the problem wey dey worry am. Stepping it. Passing message to gullible fans. I know you are bad. I know that you be like that person wey I don fit be. That's why. Otherwise, no good person dey overstep boundaries of other people territory. Did you hear that? But do she overstep people boundary? Yes. How many times does she do it a day? Plenty times. Plenty times. Now she dey overstep people boundary. Plenty times. She no wan make people overstep her boundary, but she dey overstep people own. You see am? She want to be a person wey be say if something happen on this space, na only she go talk am. Or see yen seti kilani go talk. Even omo yan Facebook go talk. Oh yeah, ayo that phone area yan Facebook wa. All those one no know wetin dem dey do for inside. Later, do anya no gba gba gba. Eh? Odo anya nya gba gba gba. Odo anya nya gba gba gba. For live video. After you don destroy their Facebook, you go say na only me una go dey watch. All those one come really turn mumu. You hear this me? No good person, no good friendship dey ever see you finish that e go dump something wey go make you feel lesser of yourself. Anytime you are in a relationship that always make you feel lesser of yourself, that always compete with you, threat with you, it's not good. That you And this is what she do to her people. Now, because of Mommy Yore, they preach all this one. So, and now wetin she dey do? Runde Mommy Yore ni na preach on mama just to say he want the friendship. But me, I'm here, na we hear you wumbu we na the even no. Ya to gbo. Hello. Queen Rita, Bota o. Ije wa to. Koje no. Koje. Ko egbe wo do. Oh, yes, I did real live video. Eh, la wo je kan te mi awe mi pa la je no ki. Ire live video. Eh, ọmọ mi, ọmọ mi. Okay. La o. La wo wo je no ki. Iwa ti gwe gwe me bue la iwa la ki una la wo na. La o, o de ne ki amu di aji obo opolo gbe na bada casting ya la wo wo wa we mo mi jure wa. Wa. Eh, ma vo egui o. Ma vi egui ye ye. Ma me zoni ma gui o. We save ni ave ebi no ma gba ni ni ta lo do we dan we ni. Laoje unblock Laoje no ki. Because some people dey, iya ge gu wa wo ma ku gbe, iya gwa le wa wa nti ota, ni ya ve ya soro jo, me experience ni Laoje. Eh, oje, ogo yon block ni, yon block e, 'cause ma only do record dey. We record do ma. Why na kana atasin? The man only record anybody. So he can't your block e. Ma wa dey busy with live video now. Oh, okay na. Laoje ti e mo nwe ge agmoya okpa la wo wo. All right. Agmoya ti a okpa. Eri ve ta mo ime no de na wo wo kan te forgive e. Ogbe e o na we me forgive e no me no me o. Ina wo e ko we gbe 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 ime e ri o. So lo ba we na forgive. Laoje no ki we se. God All bless right, you. Koji. You understand, my darling people. So may we listen to preacher of a hustler of a new friend. That use disrespect to make you be in your shed, walk away. I've never seen somebody who walk alone that die. In short, But you no dey walk alone. We walk alone. A hustler oga siere ni wine re gbu e va gbon. Who walk alone? Who walk alone? Even though, Vera and wetin dem dey call am, Sarah. Oji vi je va lele gbe gbina mi live video na. Oji yan lele gbe gbina, lele yan gbina, lele yan gbina. When yan va lele gbe gbina for many years. Ona ri ese, Vera na ri e pi fun na ya ko vi je yan pa, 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 pa. We walk alone. Okpa ika na if you carry am go party that day. Uma walk alone. Nu waka ve iwe, nu me you dey waka dey go. Nu hion hion pa mo ji, wa mi e ma ve o ye din ji. Na ma kwe mu nu eni wa mo ga re mu fie po. Uma e walk alone de. You see Felicia kia nu ma e de, uma ke na na bi o vi ra o vi jue. Ve nu gbe se ve la video no mu fie po, uma walk alone. You not walk alone. If you walk alone, you will not die. I hope you are hearing. This one is to tell you that. Or say no, you waya na ya gbele platform wawa na im be. Waran owa. You people should school ni josi en wa mana emi motivational speaking ke do ade. If not, he raised it mana ni do avien wa you warere. Because most of una need sense. Una need sense. Please share this video. Share this video, my darling people, for me. Like and love and share. Walk alone. But you know, say you not really need them like that. You can walk alone, but you go keep them for side. Say, na friends una be, na friends una be. So that the platform yang beg no royo, yang gwayo. Ni yang get opinion yang. Iya to opinion yang, if ka can't chat yang. A blogger si we ya mu, o ya, ya get platform yang, yo gbele ya for ma kokpa. Or yaya wa kiye koda fun. No re UK omo e platform omu gboto. No re bejo o ehe or ye ewa. The one wey dey this side everywhere. E go dey call them make una come do friendship. Wala re nu wa do wo se. Wala re nu wa do wo se. Iya ga si kewe wo se ne. E platform yan uye ya kyo to no gberi. Ugu yan nu e matter aro san la don ye we la dian. Ni ya ve talk yan you we the matter. Ve ni ya ya mi ve ni ya ya like e problem. Oh, problem. Oh, problem. But if you see the another person, you go say you walk alone. You walk alone. But walk alone, we see here, we give am walk alone. Oh, we na walk alone. E walk alone, we walk alone. The time wey you go take hear say Rita dey preach walk alone, urule mu wa post pishin ya, u ga post wetin ya free now. They want free so, they want free so. Ebi no ru egbe, e u ya preach. This is what is in your own body. Because your mind dey tell you say, "Me Mommy Jori enter street." Where guy, okay, Mommy Jori ati do well as street, not do lele make bina. Not do tie boni, me tie boni, rame, me. You are wasting your time. Why is a preach lawa? A depression wey go increase. Your depression go increase more and it go increase more. Why afulegbu e the street? Afulegbu e, okpoge ne fi we ne no ma enegbe. Afulegbu e. Walking alone have made me to be who I am today. Many years ago, 15 years ago. Did she really walk alone? Is she really walking alone? Inside her heart, she's walking alone. So the fake friendship wey she dey give all those ones, na the one wey take dey off their platform, ni ya mi eneta. On your strategy no win alone, ni ya. Strategy, strategy. Strategy wey dey use for them. You people, okpa mahin, okpa mahin. E wa gi yan wa ye matter, you go say you are crossing boundary. You want cross boundary, they want talk matter. A platform ya ye no talk no gbe ya ya ye zuo zuo ya ye mune mune. Ha gi yan wa ye no sunu we live video. Odo apost happy birthday celebration, happy birthday to you. You know say as they no get dey do you so. E dey talk with the way wey e like. Ale le do si ona te gboviere wa ba view. Ona te gboviere wa ba view. When wa mi ana, they like to conquer. People wey dey do their own like ni ya conquer iviere. Ya imu ya re ya conquer ya oro toto e. Wa ki game hu iviere nu tota yi na. Ya go pa ika platform ye fune fune. Oda fun igwe gbe na. Emi na ni ro iko, ma la yo iko re. We okpa ika do am, we go carry mama grave come out. Na lie. Owari ye ye ba based on we e igu me gwan. And if e dey inside house, na so he and the husband go dey laugh them. Go say, "You no see them." Iye ye mune mune. Eri ye hia ye friendship le li ya ku. Fake friendship iye ga ruwe ba ni ya la dian. Aye ni ya ve space na. Nenu mi yo ne ho e. E ho e. Oga isi be ado appreciate fake forgiveness. Ni viere ya te emi no sunu won lie. Ni ya seti yari unu. We they no fit carry mouth put for wetin dey go on. Lebe na doctor's case oge na wa jena. Iye wa gunu ya wa mi oge na wa san yo wa due due due. Always 10 type different kind of video with one doctor's in. If they open life, they go wrong. Go, want go look wetin they want talk. They want support am, e go happy. He support opinion, he on fo. He talk in way, a matter na area J, you are crossing my boundary. You are undertaking me. You are crossing my boundary. You don't know what friendship is. You don't respect friendship. Even in like be us one so. All sick be na ni ya wo do. And they cause fight for them. Now wetin dey happen so? Now na the see so. Years ago, when Obo the storyteller came to new city where we dey to come and do evil, nobody know am. The evil wey e do, some people might really fall put, because if God really bless you, many people always have something. He not do evil. He say make you bring the camera. He say make you bring it. Storyteller. He say bring my camera. Until the day when you go return Obo camera. Or when you ga lele we go nisan. E gu we gbe me peace. E peace la you we dagmore. U ga la go down yen lelwe. U ga la ye ke yen lelwe. Wa ri wa ri do mu oge nyama ve yen mu dia ke we. Yen tama we we no ma ve wo gba we. Make I keep this video small. Make I remove am small. He go tell you say no, na me and you do am. Ma ve wo gba wo won oge. E koko deleneta, ma ve wo gba we. He say you go see am. In their mind, even when they are your friend, even when they come to your house to eat, they will want to know. Well, what real yeke? So when they see or hear any bad thing about you, they tend to believe. They are your friend, but they have always been looking you like, "Hmm, egbe wa mo e." I want to tell you people a story. All these people wey she take do friends, wey dem say all this have the Nikwan wey dey around her now, wey say dem be friend. A live video now, a platform yon ka pe di. That is the truth of the matter. Yon roto toe. Na e cause am wey be say e offer their platform. All faithful. And I know say e go do am. Then e may now wegbe. E ma rokpa e ga that platform me. E sin yeri la diame we, e vi yan da fun say never. Ahua. Ami asonu vi anyu. Uwe suwe yo wodo, uwe ne ma suwe adiebu na. Awa awa. Wa wu ko yun ki o pase ni ayi ma. Eri o kan je. Na e cause am wey be say me still dey here. A platform yan yo bole le yan wo pe ami. Yan knock here down. Dem go come do am to the extent, eh? E go do am to the extent wey be say those one, yan mi arun pa no hin ga yan. Matter go dey live video wey no be your own. Just look at sister own that day now. Wey say na if you him be. No feel mo kwa. E matter wa le ladian. Oni na we ni wa le tave no ga je. Based on where o ma ve se ke no je ona avoid there in every course. Ona ya avoid there. If dem dey get view, yeah, me view. Oh, be our make one of them just start to dey get view. No give no soon. No go amu da 1,000 ye na 1,000 ye ya ho one like kone. Then me na e konkara or a second name of a konkara. Akwe no konkara ma. Akwe ari boni yo to. O wa ukun na ya gbe. Ekwe no konkara we. O ga seti tota ye matter we, the matter we are o ga re ye yo toto nu anyun ni. Anyun ne wa le na mi ge mi ro pa si unu. Ije me ni je me. Unwa green. Me, wey sit down for here so, una know how many ayakila no gbe page ni ya emu da me. Una know how many, my darling people. Una know how much this girl don pay for my matter. Una know how where different places wey dem don carry me go. Now because I no dey talk, ogyo gie gie igwan. Ya when it tell me ma wa egbe wo wa, my darling people. Iyari ye ma dan ye payroll for my page. Iya, they pay people. Iya mwe ma ye payroll to face Rita page. I no gree for am. I no go gree for Edo cyberspace. E hook up imuri, I dey do my hook up. Udore we imi view. Una do lele me gbina. E na tama we okay. A social case in wa uni me hinga wo. If I see anything for us, I go talk and you can't do nothing. You cannot do anything. Uga wa anything gari ewere igbu e physically. Igari ewere vason ive mama we ebwede. U must kwe. U ma kwe ye la u kwe you talk. Ah, ro hia veni ana because iri wa we uri oho me. You dey feed me. I no dey come your house. And I will never come to your house to shop. If never ro padi owo bo. Iga need the knowledge in ro egbe me ye 3 months course online. Ije school ni yen na ni na ya we to tayo iwe gbe continue. Are you crazy? Now, wow. Some of us have that natural, people have that natural hatred for us. Not that imagele wa we any, maybe you even bring the con you are, you dey feed them, you dey, that food wey you just dey pack give them. So say you know. See wetin you take judge Obo matter. You say people have natural hatred for them. What about Joe Gidigba? Another name don still come out o. Joe Gidigba, wey dem say you dey use to total dey pursue. Blessing, you just say the reason why you no go drag that matter come out na because of your friend Joy wey dey Belgium. Because of your friend wey dey Belgium, na you no go do am. Joe Gidigba. Nwe ya you wey gwalo. No, are you crazy? Person wey say go dey use the whole world chop, the whole world go use only you chop. You must have a story to tell. Who we are tell story ni ni bi o. Wa time me mo, e mo igbe time me mo. Because na so we be. We no we aye the whole world yari yari. E the whole world ifun we ko. We are wa we fun we ya ko egboku. Yes, of course. A market. Stingy. Some people go dey shop and yet inside men go say, the storyteller. Me and Amiho, why is she like this? Why is she always happy? What is going on? She, you Is she always happy? to wetin una dey see for social media? Is she always happy? Somebody say, who remember what happened to Izzy Ogbede when her views was skyrocketing? She was the only one that first of all started fighting that girl because of you. Na view you fight am for. To say you dey open toto. You dey open toto. Or when egwa dey, egwa, egwa, ya gize mwe peje ge ni gboto. Wa ga lele gbina ba. Wetin una think say she dey fight me for? Why? This is what they call power tussle. Power tussle at here because you almost wo. If to say I gree, na so I for dey do. This life dey me as you know, fear no go let me talk put. Of the our topic no uni. Esin ya. Of the ayi direct feel ne gbi ya we of ya si we topic no uni. We wa boli fun ma na gbon ya ri ye mo potu ne mo ya wa. A bolo we ya fi de mo. Iva bo fie kun lele ra vi juwe. Iwo la me account gban wo hun we. Hun topic we. Isi o le loto, iya de to we ogbon ije me kun. Are you crazy? It's not revenge. It's knowing who you are. They don't call it revenge. They call it brain. They call it senses. They call it wiseness. They call it somonominwai. They call it omonomazua. Ọmọ no bweri me viji me la wa no si. Isi e le loto ya kokira me viji me si gbome. Igbe ya dukmo yin ya kepeti. Igbe ya re ni kpoji ya nu. They call it senses. Because I no dey fear am. Because you almost were. Gidigba, you no hear am say Obo don still talk about Gidigba. You dey there, dey talk story wey person no know where they come from. They call it standing for yourself. Standing your ground. Na im dem dey call am. Uwe ni ya ya dey, avo se we, e ma ya ni lega we, no go se we, uko agba we happy birthday today. Obi ege kere Felicia kia we ni ye wa ya te life, ni ye wa ya te small story. No be unu e matter no roe. It is called recognizing your strength. God bless you. Obo, obo. You recognize your strength. You know who you are. Me wa dokwe. Ya ve tai oge o, illiterate na gbon na ya ve dori boy ya desi mo. Wan my Mario boy o, wa son abi wa van. Me wey be Rita go gree that kind thing. For who? I know. Abi oye. Oba no bi eno na twela mugun. When I no comot for my house. Omo no seti ma me kpu e yo to to gere to go me. E go ga say ima me kpu e yo to ni ma me ni ma me yo ekpeti. Hello. David no ya gume gwa unu. Wo ya nyanya ma me a o. Wi ya e oba ko gunu. Iwa ba ko gunu. See, you are doing that good though, but yet, if they wish, if they think am, even your man be happy, and why we go severe. Oh, my God. The day wey go your yet, make it. Now that one go click to, because everything you be doing to her, he always dey look for. Majority of people. You see all the people wey they don come across, all of them dey gbiyanjo. So do wegi zoom down the ya gwe no ya gwe yo. Udo mu egbu down the anti live video. Igu hian do agbedo ya yo do ya ikuku gwe me darling. What a working. How market? Edo ya ekpitan owo me ti ogbori ya. It's a Benin parable. Go and ask your mother in the grave. Ya ne juwe di. We va ja ha wo me ti ogbori ya. Your mother will send you a message. Ijue atama we wo ma meeting. Ugbori ya fi oto ori ya yegede gbo ori ya nu gbe ba deso we. Hey mo no we o. But Osalobua hian ri eti no wa no eti ya no we no no we. Out of 10,000 wey no fit challenge you. Umi arun no hian ro oni san for eternity. Wey you dey swear today say, "Na so I go gbue, na so I go kill you." Eri emi no do, emi no hian gbue. Oba wo we wo aya hian fio. Oga iri ewo hun ri ohian ebe na gbokoko ye digun. Every time ya tama we. Emi no gbue, wa yo bo we wo we hian la o. Obo we wo we aya hian fio. O ma tie we we lare. Obo we wo we we aya hian fio emi no ri ewo hun. Because this is the prayer you pray for people. And now when you do tie enu eba sona wa go make be say yo e. Emi no ga gbue. Obo we wo we we aya hian fio. U ya yo bo we wo we we la o. O ma si we fi owo to bo we ya yo bo we la o mi no mi e wo. Na so we be. Eri ukawe, eri ukawe, mi no bu e wa mi e wo hun. Because we no tota yo e atie bu wu ve mi ame no ma ve. U e wo is coming back to you in 20 fold. U wu ve mi ame ni wo ya yu we ya vi o e gi wa wo mu nya. Wo nya e, e bo. Emi ya fe nu tie, nu tie me, wa son wa van. U hia yu hun e vi o e. U hia vi o e, wa son hia vi o e, wa von wa vi o like you wa we. Wa vi o like gbe we, wa vi o like gbe we. U hia mu ba we, u hia mu ba hun. U hia represent iju e, iju e to ne ku ya pa ya gbon re, u ya pa. Awa. Ama nya wa ya we se, e bo nu tie me wa son wa van we no. O gi gi wa we no. Wo nya e gi wa wo nya e, to ga se no, to ga se ne iwe. Wa ho ho wa wa gun. Ise. People we pity and do help for, they want us to be worse than them. They want that your help. So that thing wey they give you, that may finish, may you too contest beggy beggy. Me, I don't see am too much. Many people we help, they want you to go back. They just get bad mind. They just feel like, how do you get the luck wey they no get am? Why are you behaving like this? But you know, say you see and say she know this part for herself. Oma no wa onge, ema no onge, mana ya nye lagmo. Anybody wey be say they know only their own, they no know another person. He say, why e be say people dey, that is, iya Germany, iya ima ha we, what's na Germany, ya pa na, everywhere they wear lele ma. No be shout you dey shout that day say, e no gi o, okay, iya Germany nu e, e bo ya mi ya ho. Now you say people dey cry say that they give you something. You no dey cry say that they give people. And he say some people dey dash you something. Ni wa listen o. Wo we bo yen gbegbe e ba be ohin agbohin e wa. Anti gbohin e. O wa to ta ye life dey go say o wa tie bo. O ma no wa eyan wo e ko ga tie bo ni o ga tie emi no ga gbo e. Emi no ga gbo e ge we we. Wa yo bo wo we ya. Yan ba emi no ga gbo e. O ga mi e wo un to ga gbo emi no kunu e la ti an ga gbo emi no yo bo we wo ga gbo e. Nu ma ko yon pa e fa ga de va we we. Egwe nu yo bo gbe va de so yo ga hin we mi ame hin we ko. If you come kukuma be person wey be say you come chakara like me now, where I will say, "Chakara, ugbe hiyen ya wa so wa." If there be two, there be three years one anyway. You wey supposed to be their friend, they will So you know say that they see that kind thing for friends. Unwo hian to gbo e. When you know say I'm a baby very of say. Osabana gele bless oma or say ti jealous oma. When now when we do dey by anybody, nu we mu me gboto ba mu gwalo mu gwalo me miame. Ba bu wo gwale gbo wo gwale gbo miame. Ba bu wo we mu o we mu o we nu meri ta gboto. Me to gbo e. O we we gbe to gbo e ba e. He's indirecting confessing. Are you hearing? Una hear nonsense. Hear nonsense, my darling people. Some people know their own, they don't know another person. But since yesterday, you dey shout. If you block me, you not block my life. If you block me, you not block my life. If you block me, you not block my life. Wa we mana say asale beno. You give a block. If you block me, you not block my life. If you block, who wa confuse? Eriru wa magba. But one thing wey una go know say, e no go like like come close to una. Only even wa ma e dey. No dey come because eme bungbi. Words too much. Una know how many people dey watch una for street. Ni aso azari video go on your side. Na no. We no wa tota. Wa wari e ko mo go mana gmo wari yori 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 uzel una le. Bavo e head down bave desperation in another person friendship. Who go to the extreme? Who carry the extreme? You want to do the worst. Ege I so do I preaching, do I preach gbegbo we? Who do I preach gbuhun we? We tota. Na I cause am wey Mama Mila come out today, give and tell and say, I say you no see the way all of them just silent now. Nobody talk put. For all this Ijore matter so. I beg, una see any other person wey dey talk put for street. Iya ya ga ewu wa. Gbigo no fin we. Iya ga ewu wa gbigo no fin we. All of them look am for inside, say, see this mumu. So all the things wey you do this girl, you don't forget. Okpaika vbe Iyore kuve na runde ge na ma. No be because of another person. Ukpugo no fin we, iyan na te the worst thing agbon na ma viere. Just because of iyan hwe, iyan oni, iyan mu egboto, iyan ma ibege, eva ni be because of you. If you iyan lele gbe na bana, me ne Rita na pa. Mo ma ni winere, ma mu jealousy ogere, ero me gbe. O ma kan mi. Ire live video with 2000, 3000 ge. I me kwe wonder vege ni wa so bi ebe ba wa si ai. Iyan venya e wo kiyan. Na dem dey preach, dey give am so, no dey no do gbe me. No dey no do tiebo me for no reason. Wa ga ti achieve e, i dey nwa enu wa. E nwa hand enu wa be live video. Na we for yan ni ke we. Eh, gbinye, the way ni wa ya, no ke we, me te mo pa dege, te me gbe. And these are people you are helping. You think they are your friend. My people, do you know what work for me? Please share the video. I become alone, one soldier. I just comot all of them. I begin to do my children birthday in McDonald's without nobody. Because what's the need? Una see as e take turn to Ohion Kpamonji. How e take turn to Ohion Kpamonji? Na him dey explain so. How e take turn to Wunda? Say only him. Evo ya fe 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 na le ni. Only him con, e depression ni ohu e fi live video. Na him life story. Na that depression portion. Person wey use depression enter live video, what do you expect? Omo no ye frustration like live video, what I expect? Ye na hyun hyun pa mo ji. E ma ya na le ni, everybody come run away. And Blessing, you just said this thing yesterday. He say if they talk the story, even Obo talk am, he say everybody come run away from. He say everybody come run away for am. He say the whole city run away for am. Ema ya fe na le fua. Na so Obo talk. Oye me ya we ya hian. The city no ga je be deventa. Oye problem ya we ya hian. That depression wey people take reject am, the one wey she dey talk so, oya dey live video we kuomo. No ya so egbina. Wey be say if you see another person for live video, you go say, "What do, who do me live video? Who do me?" Again, this when I like you say, "Leon your turn no way." Oh, but we can me. Who am here wish what work you say, lu? You pana le him iva. Ofo. The nene iju what work you say, lu, then is like you say, lu, do ma viva. Oh, here me bana say me aye, but we bet va me, but just no give it. That you o talk o e konto no edu. Uga ye mi rokpa gwalo me mu gbo, uga so mu gbo, uga fa. Uga ye hu gwalo mu hu yo meke. Uga ye mi ame gwalo mu hu mi yo meke. Uga ye poverty gwalo me, u poor yo meke wa ri eke mu to eka. Uga yo sa gwalo mu de yo sa gbera ni kaji u de gbera to. Uga ye accident gwalo mu mi accident ni osunu wigi wa osunu wigbo. Eri o nya jenu ebe tin Jesu nu give it, nu give am bono nya ka. Kosi mai mi nu yare omo dan. Imami nu yare omo dan. Nu na tiri emi nu ri na gbon. Ari emi nu ri na gbon nu ga so gbo ke here nu gbe gbo a. Test your own medicine and see whether it's sweet. Wet test e wa so gbo. You want to continue kun medicine e mama on pa e va nu ga kun e jin ya gbe ni agari yo. Agari enu gbegbe mi ege ni enu dan mo so aso wa so gbo. Exactly. Wa dame yo, e dey say, ije nora, hey, oh, ye mi ma ve ya go, okay? Just listen to her. See am. Hey. See am. Wa dame e kere bo. Just listen to some, because Rotarians don dey bring am come. No guana we no do gbime. Imagine ni we no preach ji, no de no do gbime. I don't know. Are you listening? Ọ te frustrate ovie rẹ live video na. Na ye. Na him dey preach o. Na him dey preach o. Make e come beat Rita wey e no know, e no do am anything. Oma yo bok, ima opa e fa fe ko ruwo wa mi. You wa preach it for how many days now? Wa dam yo e. Iwu wa ga in video so egbe wo wa. Me almost to gbe wo na. Eme be na ta e. O bo me me ko kuku ne. Eme be na ta e. Eme me we. O kian ga increase nu di me ni Rita. Emi ame we to kian ga increase nu di me ni Rita. Wa ti ari hu po wa ri sen ru da me be tin Jesu nu gi be tun gi ma bo no nyata. Iri o kian je nu e. No, na this one 1 minute, me I just play am. Una hear matter. Wa ma vi ugboto ni ya wipe e ati yen ta we ta mo so mu ugboto ni. This is it. That dog wo get life to do your own, me na do my own and lie. Ogo to mo so mu ugboto ni yen. Ima emi no ri ya un. Ima emi no si e no man o ma ve eve nu je ana mu ugboto nu e live video. We wu hu ime na ni Rita we gwa lo kian. U kian ri un we gboto me yo we ri lo. U ma ri e gboto va gbon. Ve nu ra, u ra o yo to na. Wa ri e gboto me. Vi lo vie. Iyo we ri lo we gini tin. The thing just no give it to give am bono nyaka. Uku. Ofe. Dey play. Mo Rita. Emati. Ah, here you go to. Na so you dey talk and follow me, you waste time. No, yes, you need go home. Imu elo vie yidi. Ebe na bata. I am telling you, you think it's a joke. Ovi oha gbegun abudu. O sa lo bo ame me no lele me adiagmo. Check my name. Ayemi omo aheme e. Ayemi omo no bi egwet me. Eke na na ri yemeri. Uma eke ni ke ladian. Iji me ma egwan de iji me na ranu go egwan for the first time. Won ma na yemi omo here. Nwe ke na keri yere, wenu kpora ya gwalo mo na. Nwe ke ni ye digwe yiba kpon digwe yibe yimi ya. Ye ga ti enwe. Ona ki enwe na ti ya ya ni ya gwa kpagbe. Gay, eh? Woman na hion mere na desu no bo me kuhu no nwe yi Rita. Try me. Ari okhwe di you. Adomu gboto me. Every time go dey use yeye talkie talkie dey talk like say, do gberita, do gberita, do gberita via you. Via u, oboni ya wesene, vege ni ya gwe kuve kwe mata. O wa via jivu ya. Na that ego, na you dey fight am for. Say you dey see money for where you dey see. Maybe na gbovo my head. Ego my vie your ma o. You understand? Na love it, exactly. Ego my vie your ma o, because if they go with now, no salo ba bless me. I'm okay. When I want dey okay, all dog ba okay me. Mo decide we go maybe stop when you upgrade the maybe school. Osa bwana e mend me, we even mend na ya zo me, by mend na ya woman, e mean down. This is what it is. Oh, wait, all they do mu gboto ni yen live video na yen tie. Oh, they do. Oh, we me video no na me tie. Oh, when me ahe, oh, wait, all do betray me ri ni. Oh, we a o me, wait, all me gbo we na me na. Isha. Una go see all of them, all of them go go. Why me ya? All of them go come. Na here matter. Monica Rigo, Rigo, Rigo. Ẹgbẹ́ ọ̀nà gbọ́dọ̀ panakua. Ìjọ rẹ̀ ló wẹ̀ tí ọmọ. Ìjọ rẹ̀ rí àwọn ọ̀pọ̀ wá sí ju ẹgbẹ́. Wọ́n sí ẹ lọ sí mi náà sí ọ̀lẹ̀ gbọdọ̀gbọdọ̀. Ìjọ rẹ̀ ara rẹ̀ kọ́ ẹ. And na e dey fight am for no reason o. Eya o bege ege o wa ladianu viere wa gogo no wa woge. O di me. Me age emi and trouble. I say why? Una leave am make e do e things. You ma understand o ukpove na gbon ya na feko woge ya. Ukpove. But it's sad. Darling Ritotarians, we move. We move. Na here matter. Let me stop it here. I just say me I all use that one take give una something. Because now una listen to the preaching wey you come dey preach today. If you no encourage you now. All this preaching is about come fight Queen Rita. Ni na ya hin. Come fight Queen Rita. The need. You invite people come your house. You go eat. They want go. You say carry take away o. You me monona monona no mo wonona. Oga tie we se be yan wa pa ni yan wa hian hian wo de. Owe we mami na orere ni yan wa le ai wa be bego wa na mu na wa we eni ne. I'm not using here to say black no good, but if you know say black no good for your body, gbangbe niyan. Gbangbe niyan. Alegbomi egbe no oje. Some people black dey good for their body because they are so in miss. They have nothing special in their life. Nobody dey ever jealous them. But some people, ordinary hair wey you just get so, e dey make people jealous you. Your own dey different for public. Children wey you get, e dey make people jealous you. Sometimes husband wey you get, e dey make people jealous you. Sometimes when you zeboto, dey make people jealous you. Sometimes your nyash wey you dey muyo mure, ave ma name e. E dey make people just be She you. Know everything about jealousy. Be you. Don't try to force yourself inside them. They will never love you. If you don't quick, then get that thing about you, forget it. And you know yourself. Oh, as I dey talk, so people that are like this know themselves, but they can never stay alone. Do you She say not make you stay stay alone. Do you think staying alone make you lonely? Just imagine o. He say make you stay alone. Make you no need anybody. Make you no need Rita. But she will never stay alone. Iwe a platform me any no na post a picture me you die. Be na giving away. When me dey post her own picture, say Mommy Jore, congratulations. All die na giving away. Ogwe to odomu ngboto ni. All die. She will never stay alone. You see all this the day wey they are around and so. He no wan lose any of them. He okpagakpa kwe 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 kere no wu. But he dey advise another person say stay alone. Utu amarokpa mai tuo udiji. Hello J. Hello, mama. Call J. Hello, Gota. AJ, Lady J, how you dey? I dey fine. The woman no wey na stay alone. The nothing na gbe o ma na le the nothing na buffet o me ga e pe gbina. Come and do I go pay. Yes. When this talk no ma only me ga gbe gbina. O se wu ni ya. I tell who? I tell you this guy. Na my friend, na my sister for outside, no be for inside house again. Na my sister for outside. I'm not the good one gbina me. But if they change it, change it to a done in it. Now is again. If I say that's one body. Yes. That's one body. Yeah, that's one body. Yeah. Me beg in the video ni na so school ni ga adwe mana mi boy analyze it. So unu ba ye ete lo unu ba. Unu ba. Even though why unu why you ya unu just to. Even though why unu ya unu you we no stay alone. O ma need anybody. Yeah, so why unu use ya be now? No need to dig, no need to eat. Oh, wow, no. Oh, no, you need ya unu. Odo akpe every day, odo a repeat eh. Yes. This woman, we are one live, we are one Facebook, and we can't anybody no live, no like KG. Mama na mama na le gbe mu na. Oga we gbe second time now we gbe sunu. E ya de ba only be. You understand? So use your brain, my sister. Emonekia, eme joy. Ọmọ na ore ba egbe ya gbe na ngwalo. Ọmọ mi. Because your mind no me egbe ku irita. That dog e wo ge. Wọ́n bá kẹ́kọ̀ọ́ wọn náà ti tán sí ìwé náà try say everywhere that we have explained dog na. Ero te we are no te me si weke gbe. Ye na o come na waye bo parwa me. Hina ta me na we come on, get away. Nu wa ya ke platform nu wa ya sata me wa ma saga wa back. So, you know, we wa ni hi, our a friendship ogwalo, ogbo wa, ona ze ya wa, a friendship wa ni ogwalo. A friendship wa gwalo. The two wa ze yo ibele ni eh. Egbe awe Felicia. Egbe awe Felicia. Egbe awo ni. Ote fun agba the friendship ni. But they go by ka gbe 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 go by ka le tell you how you get okay. Okay, do so by ka. O ma na fi ko ni la la no. Eko ye eko de gbe o ma ni. O we yo na ni wa go na. Won ni adara te bu yin ati. Awa o. Mandatory we you know ya ko wa go. Anyway, mama. Koji. All right. We'll see. Please like and love the video and share the video. They are flagging my video. Please help me like and love and share. Oh, it don't make you lonely. It make you to invest more on yourself. I can swim today. No river, no water go fall put. I cannot swim. I have diploma A, B, C. It was the time I told myself I'm living alone. I now have time to invest every positivity in my life. Now roller skate, now I become the learn before I come out for Netherlands that time. I be don dey learn how to use that thing take dey run for streets. My children go dey do am, I no sabi do am. I be don dey learn before we comot. If we no comot, maybe I learn any. What's that? Hello? Hello, good morning, Monica. Koji. The reason ya na move to big man to be man wey no dey go carry family member take marry. Man wey dem dey use social media money take marry. So that one come before Erodo. Dem dey use social media money take marry am, but e dey work for me. E no dey smoke igbo. E no, erere e ma gien. But your own, a marriage in Wehu for how many years? You cannot clean that dirty. When a marriage in Igbi say everybody black, woman black, environment black, man black, a zinc black, a pakunore kitchen black, a microwave bleni ya we azuzu. If to say another person do that kind shit, uwe ya kpi hwenu dori ya da. Clean the shit and bring new thing to the street. Gema beg me no museva. No way. Clean dirty. Erodo no be igbo bian. Esi igbo ne magbon ligo gore. You know wetin Ebo talk yesterday? Say part of the brain of your husband, say e don burn. Nothing dey inside again. He say one part of the brain, what give one, name it. Don't tell where they throw away that one. He say anybody wey go visit am, he say when he is a sigbo sigbo, you know, I mean, just imagine person wey dey come for Adoro, the only thing can learn from you. The boy no even talk say, na yan that for learn driving, na yan for learn this one, nothing. Igbo pa, and he nearly, his wife one servant to do. His wife one servant to do, and he learn Igbo join and finish. The only thing wey he learn, no learn anything. No be say he enter there say, na me come teach me this one. You know the camera when we remure one have a duemu. The cloth wey dey body una carry and go give una family member for Africa. Ni ma ko release one one blow your way on one. Because you too say you get sense, we can't change game for your hand. Damn you, listen to yourself again. Auntie no gbina here na poly no we to mu gboto ni. Egbun ime na ri gboto ni suwe nu weji. Ije school na jora me je me training me ni we gbe tai. Iye ni gbe mi. I create a platform me on my own to people wey get my own like kind of mind. They follow me. Wa wukwe, emi no si unu da ju ebe ki uselu no na si ya eni adweki obi si unu da we. Ma ya dweki ma ki ya. You dey craze. We need a recent marriage picture. Where? The recent one, so that you will take and take clean that shit wey we see yesterday. Egbi sani mami anywhere here you tori. Everywhere black. Mami kiri ya oge ya egbi hua. You clean shit. After 20 years, I want anniversary no wigbi. B and B elder sister, na him do a 15 years anniversary that day of marriage. Ya na shine. Maybe emi no ka no look na we gbe channel up. Oh, well, nothing. So me sit down live video, dey make mouth. I get the marriage no get your wedding. Ya we are son ho. Everywhere dey smell dirty, dirty, dirty for street. Where is your own? Recent one, if you can't bring it, you are wasting your time. Yari recent one, renu do ya clean san street re. That's what they ask you. And make sure you luxury pass Enogie own. Make sure say you luxury pass my own. Ni me uwe na jani ma uwe webu. Make sure say e pass all of them. If not, a do gi ove na gisan. Then na wa gi ona. No be say you go fit do am. I pay bride price, who carry kid and I pay bride price, who ya swing with up. You should say you dey talk since I never marry, I never marry. Shebi you see my marriage 20 years. May I show una the marriage wey say shebi you see o. May I show una, una wey no see am yesterday. Make una see the marriage. The man didn't pay nothing on their head. Carry the grace. Now this one. You understand? Shebi you see my marriage 20 years. Make una see am. Not faking it. Many presenters there. See am. This is the marriage o. Shebi you see my marriage. Yeah, oh, 20 years. No bride price. Which ashawo no fit go back down make e wear, make e take collect paper? Abi we gba òun gbé họ wa. Wetin we dey talk since yesterday, you no hear am. We say make you clean all this dirty so that you go come clean. Picture we hang ye man abo go no give. Na because e clean fine, I make you hang down there. Almost say na mu yeba. Wa diji. Eri ya wa ya lele ho na. Iya na wa gbe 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 na vi yoga e mo bo. Opa ika no re bejo no pa the other one. Iya na gbe gbe osun no ba o. Beni ya koko agbo ho na. Gbe la wa. Make e enter house completely. Ne igare live video na ne iga kwa. We no know say na because this girl talk am for ground say he can dominate we. He can do mu gboto me. Hey, ọmọ no take baby very oji me gbe. No me gbe planning na ni me. I can never. Eve na bata. Ọmọ I forgive, e ha te oya forgive ọmọ gbangbe that side. No be say ọmọ keke no wan full egbe iwe. Una, the truth of the matter, if you forgive person, get arrow we heart. Then that side na wajena. E no wan mula jando ya nyaka, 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 nyaka. The street. Just imagine, we say make we play the video again just now, na here. Na here story. Or we ga is egbu, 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 do mu gboto ni. Ọmọ no me gbe plan ni me. Ime, iwe dame yo gbe. So I dey hear am. I no dey pretend like say I no dey watch them. I no dey look them. There are things people say. There is reality inside. Reality dey. So what do you do? You use your sense. You use your brain. Person no your bog gbegwe ma wegwe. Na so e go do you, do you, do you, do you, do you, do, do you, but on you really gree. Un wegwe we ya leader. Saba me la wo. 2025, my marriage will be full 20 years. Official, this ring has been in my hand for 20 years long. What about the one where you say you divorce, una marry again? What about the one where you say you divorce, una marry again? One woman marry one man two times. Storyteller. From black to white. The teller of story on live video to shop. What a story, ta, ta, ta. Eme na ta no de. Egbe ewo yo were gbe ado were gbe sun ari pite ina ta. It was never a marriage, but stage marriage. There was not a pastor or marriage counsel. Now they talk, so now ashawo now. If friend talk, I say, "Won't use am pepper your ashawo gang." You dey do Enogie wife when e dey sweet you. Then do your own on one story. Obalo we CBA. Frankie, when I tama we wu set TV even ri no ma. Owo si na gbon we na yezu ozu we ni ana. You no dey fit take wetin you dey give people. Yan ri enu egbe ya kan where you go dey cry, you go dey cry, who dey miserable, who dey okay. Look at your life. How is the market? I must be on top. Ona ranu te gbe mi na ni mama we igiri ye wumbu were ina rio ina twasen yo ina fie fwa dene na owu domu gbotom. No, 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 no. Live video people la wo wo. I beg. Mo na no dey tell person say you no get the forgive. E get some kind thing you can forgive, but let it be with you. Don't come and be using your forgiveness to shout outside because you look like fool to people. You look like fool to people. If you see the wishes of men for you, you see the heart. Somebody is supposed to open the heart and tell you what their heart is. You know that one. Keep it. They use that eye till they look them. If you forgive, forgive them. Exactly. Somebody says she's trying so hard on Investor Enogie and family to bow for her. Iya wa be bow neba. Ofo, egilele yangbina. Owa ewere so many ya ti ango egmini different people with street. Ove konka iya ne. Iya mi matter no gwanyi with street iya fe ko gunu. A platform iya ni within 1 week. E go be like Okpaika or the other one. Owa ye vo hiya ya ni ke oye ve na samendo eyo. Then if she see their matter for street, you hear her judge you. Una no see said before na him dey judge Enogie matter. Enogie get platform. If he get matter wey he wan judge, he go go all your platform or wherever na ya judge. He go go in platform na there they for go dey judge am. Salobua me woga bona. What is this? Okay, platform where you talk. You have almost 200,000 people watching you. Why begging ono na wo agwa? It is now because I know they get time to dey analyze. I'm not we know this. So de boy confess with live video. She practically confess every day. She practically confess every day. Now because I know they get time, me I take dey analyze am. Me una dey hear. Overnight, she practically destroyed their platform. Ano do ayo bogbe we ba said. Nigi yon pa yan ri. E mate no ge ga ire yan imu omo ge no paro wi yan do seto yan. The platform oge yan di yo wo di do ago do yan hi buze buze. If you know what needs you want him, and she cannot stay on her own. She don't know how to stay on her own and do her things. But she encourage loneliness for other people. You go say, "May you dey lonely." The other one dey lonely. The other one dey lonely. May everybody dey around me. That is why you never, never accept such a thing with her. Awa. Accept it, because if you no gbe anything, or I beg you, we can no ave jo ga vie wa ume nwa. Or ma when you bought that you say. No be the one wey you go come dey mugboto nu ndana, because e mo ge gboto nu never. E mo ge gboto nu e. E ya e de ba we gboge never. Really? You think say you no know wetin dey do? Or emi no? Yes. But who e? Who dori e gboto no ri ya we wa? Lovely, then they talk again. That one, they reduce that to nonsense. Oria wewa. Yes. And fear. You go dey carry fear, dey fear them. Oga mo, you hand down. Make them dey feel say you on live video. You view re, you wanna. No. Just get knowledge. Sit down inside your house and do your homework. Your strength na im go bring people come for you. Your weakness will make people to be running away from you. U gha gbinigbine si, eva i deba we. U ma gbinigbine si, eva i go we gwi wo wa. Iye tama we we mi nu na mama. Even una, Emma, God will raise men to quarrel with you, to tell you, say, even una, Emma. Because the voices of God is the voice of men. And the Bible says the voice of men is the voice of God. They will quarrel with you, tell you, say, even una, what wrong. Don't look for wrong attention. Egbo no we see for wrong attention, no one no am we. Don't do it. Emma. It's not a good thing. Oma tell we of you. Eya we grow, eya we ri ropa. You will only use it to make people see you as a low life. Or he's a good page, even not lose a page. As he fight my page, fight, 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 fight. A page eva lose your two page. A page eva lose you. I use your mama open page. Me na be tama we page ni. Wa drop e. Ogele drop e. O si e ne gbe na kan se. Ne gbe na kan very oni se gbe mi. Ve gbe mi. We be say if you hear my matter, quick or you to gbe mo ke ere no wu. O we tu ha wu. U we must we wu. Because I'm aware ga la ye do cyberspace scenario. APC here ye ve aro ma seto. We oni di no lie in APC aro. You are the only one that need to leave so that peace will be there. Osalobua, every year, you will really leave so that the peace aro. Long. With one man, you say marriage dey expire. Your mama wey dem don do adultery for, wey dem don do adultery, wey pikin don die. Na your mama pikin die. Ije me ma e bury your mother no ya swan bie. Na your mama pikin die. Na you die. Obowo mo na wu. Wetin Jesu nugi. Ije me when it time we get obowo mo na wu. We to a bury your mo. We nu ha yin bury your mo ni ma ke ni bury wa yo bo we bury your mo nu bie. Do bet do ma sunu da we. Ije me o when it time we we u hin ayo bo we mu we yidin. Then you so we life video u bury your mo bury your mo. Ye ma ke ni na bury your mo. O we tu hin a bury your mo. Omo e no ku e we la tu hin a bury e. Na so e say make I tell you. O we tu a bury your mo. Ave do ata lele we u bury your mo. Na so we go be for you. A kwe we na ge we bury ni no mo se ne sef. E mo we ya do ni we do na. Omo we bury, omo we bury, e we ya we nu we una, we live video. No be my matter cause problem for Mommy Yori and Enogie o. I have nothing to do with that. Before Inate Mwemere, iwe ni gwinyata and all those things, I don't do that anymore. In case you don't know, Leonard Smith, you need to know. I no dey tell anybody say no fight again. Igiwe. Because me, me no we ni me, me give away no marokpa. Abi you no watch my video since yesterday where I dey talk say I don't do all those things anymore. No. No, come mu we only analyze, he analyze. Ni come ma mu we mu for pass. That's why they do am. Why I can't go tell you ya swing binave? For who? Why are you people like that? One time una go say, why you dey support? Why you dey tell this one? Now you dey tell her wetin you want do. Another time una come out again. Tell her, tell her say make you do this one. Tell her say make you do this one. Why? Na so una still come meet me, me I go tell Sarah, make e come beg the whole world. Why? You might understand. Why? Why I go tell her make e no add my name? If you like, make e drag my name pass everywhere, make e drag am enter. But the man okpa wo imo gi o. Anybody wey wan carry my name take run for street, oya mu. If to say na the other part wey still dey fight, you know say my name go turn to muzu. Oya re, oya kwe no pa. After una go say I be over sabi. After una go say I be high service. After una go say I be no pa, but ekeni jeje bu wa to mu me. Na here I dey wey my mama na mama call me. Me I come join am beat Enogie, Sarah brother say e dey cause am. Dey TV la diantere of him of ene. Wa wi be san ladian vbe iwinna rẹ. Wa zẹ mobọ vbe ẹkun nu wa wọ wa o. I dey use God beg una. Make una dey go. Wa give una number give you give am. Abi wa họn yi mo gi ohun. Na me tell you no give market. Vbene imẹ wa je na vbe live video, na me I ti ta mo ma wele gbọnọ na ono gbe nọkpa. If Mummy Jore also come and say he wan fight am, oh, if he do time I no stop nege fight Enogie. For what? Ya can go take me video. I no fit talk am. Ose, abi me ọmwa na gbọn. Awa ba gbin na ni me. Me mese na gbin na na. E ma lele me gbin na the street na. Abi mo egwe won vi ya gwan. What problem why? Abi me mese no wa gbin na na. We alajo na tota na gbin na me ikwe. Ye ti di e ye gbe. Na na mi ego huwa huwa wa, wa ma ogo ma be. Na your mama in marriage dey expire wey still dey there. That's why your papa dey sick there. No, na you. Diene, erugwa ga eti se age na etu we gbemi la ne iwe. Your papa fit reach that age. Who gbemi la ne iwe? Can't stand. Your mama still dey alive. Di me ije tukuba ve no we tukuba ne yo aene ve kinu wisi. Eo aene a, na na mi ewu yo ame ya gbiju we fua. Uye diabetes ya gberi fua. Ma mi eva omo e babu se we bodo lele jo. E jonki no mu gba won bo pasi. E jonki e ti se Morocco ya la lowo e. Una mi ami je ye Nigeria ni diabetes gberi fua mo dan. You forget mama for Nigeria make diabetes buy am for abroad. E go ligbo seti igbo la lo wa piko. Mari jijere, mari jerare. E ya wulo kwa de gbomomo ya ye, e to no for like di. Ba ve tu wa o. E ye dismay. E pain na, e campaign na, e dey pain na go reach bone. Ogele ba lo e. Oga gwale friendship even lele na viri, friendship even yan gbo e. Una know when e be say you don see my friendship. When me and a friend get problem. Una wa go, wa na so preach. They no wa preach my Mummy Jore na, you ga preach my. If I just reach there, go listen to and listen to a preaching, I will go remember the things wey first start to dey talk about me. E come dey sweet talk me. Igu nu e na yo e valo valo unu wa, unu me me na, unu no okoma no wa, ake okoma na to acid you way. Ona ga sweet talk me. If I just reach there, I say make I go look and just laugh, say, "See this one, mumu." E mumu na him. E desperation go no na. E mani dole lu egbe me ya bu. Wa hin tamiya. E vije vanugu si ezona, e tie vanugu si ezona, wa hin tamiya. Gwa lo se. Wa we no do mwe topic ya yo to wa la re ni do se to wa. Iva bo fie kun leli jue li dink fe kun leli ra. No wo wa. No ma train we. That is what she was doing. She come dey do different kind of kolobi kolobi. E beg any, ye na tama we. Ene ne mi na only, all of them go come my platform, come dey write. They support you. If they support you. Iye ki omeme dey support you. Iye ki ofigbon dey support you. Inside my mind, I will just laugh. When I write am for outside, I make it bold to say, "Oh yeah, they buy Enugu make gbu wa." Join now, make I beat una together. I no need any of una for body. Because wa ma bo ma we. I mean, na you waya, u wa wia. U wa keke, wa keke, wa na go. No try am. We wa hi me, me no se tiri we mo boy ya hin life na. E ma du we na tamu we we me nwa gbe. He say, "Nene mi, no pa." Elegete, he come dey look. If you do am finish, you come look me for live video. So we wa fi, what's you when you take me? Really? That one. Ọmọ na gari yeke ni me ivo le to ya yo un isokpa e. Ivo le tu we kwe le by yourself. Imi na akpiko. Iri imi no enwe ye if the bottom ne nwo. Hello. Me na mi boy na yeke me. Ivo lo e tu fo. E dey pain am say e family lack the grace of long life. Long life na inside family do salo bari e no one a grace, you know. So e je lack e, e re lack e. She also supposed to know to say what awaits you in the future. Yes, because if you tama man tama we, my darling. Wẹ ti aye mi isan wo ma na do aye perfume we. Ami egbo ivagbon. My marriage na with one man, 20 years long. Who dey ask you for DNA na one man? Wait, what DNA I ask you no way? Who be Joe Gidigba? Who be Obo? You know how many men dey inside your marriage? Plenty. Iyagele boom. Plenty. Na there Obo dey. Na there Iruwaila dey. Na there Joe Gidigba dey. Na there, how they call that Edoba? Na there e dey. Only one marriage. Be an worry thing. Now line up now. Only one marriage. No be to dey with one to go dey do many dey come, dey talk o. Ashawo no ru gbagwe masewe. Ashawo wey dey gbagwe, e better pass you. Ashawo wey dey gbagwe, e better pass you, because if you fit dey with one man for inside house, uwa awe kiana ya fe na wa meshona, uwa awe ya nya only one man. Wo ya mi o ya ri la dian boy. Wey no go make gwogo gwogo. Wey no go make humi humi. How? How you want to see head bring come out for inside? If not God. Only man send a man mo yali go worry. E no reach. If not be your husband wey don, he just only 50 something, oye gwogo gwogo ni. E gari ladian. See am. Make I see whether I will see a picture. Eki gyari ladian. Eki gyadege. You know they let person dey see again. E dey far for where e dey now, my darling people. Can you imagine? 101 men for one woman. Marriage with only one man, but 101 men in the middle. Do you see me say if I get time where I go marry another man, I can't come back like you? Where the Who marry another man come back, even better pass you. That is what you don't know. Who marry another man come back, come mass away. Uru wọn pa, uwe 20, e DNA ladian. Ari omo pe apa ladian, e ki ove. Hello? Hello? Dem bring one son come out for another prick. Adultery, room 101, room nenemi nenemi, ogbaragbari. Abeg, make I hear word. Egbe marriage ni agbon ya gwalo na. A marriage in a story wavun, story upon story. A story no. Abeg, my people, this video don reach 3 hours. Me, I leave una. I will see you guys again. Make I leave una. You marry many men. Well, I no marry Obiapa. Men plenty. Joe Gidigba. Edoba. Odion Way of Paris. Eruwala. Obo. Obo no ruwe na just dey your nyash dey pursue you, dey go for live video like this. Wo, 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 wo. Udiji. They be dey show her breast to on video call. Then after Edoba man, I no remember the name. Okay, you no remember the name again. The one wey be dey show a breast to for video call. See how many men dey inside this thing wey we dey talk. So plenty. Eyin avun otofu. They full everywhere. Blackout marriage, exactly. You marry many men. Wait, wait, you dey with one man, a story, a thousands of men. Vura, vura. Ya love ye dey Mike no ya when we are mundare. If you don't know where they pay you. Somebody says that microwave. Now microwave, oh, darkness marriage. Where they talk to, you know, your mama not a marriage. Get marriage, no. Ogwo magunwa ogwo maso wani. Why ya mwela fero na dumwela de ya keke o keke gbe. I don meet am for this live video wey begin dey run gbi, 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 what wu. Even when I dey drive, wey never dey drive, what take gbogi am wa? He say na bus wey dem dey use leg take dey waka na him better pass. He say na him fast pass. Onwe motor ri wuji ve dene na. That thing you go get and you never get and go remain small make die for your neck. Or wuju waru. As long as e guye. Or you got guye no him my mind. When the people not there around that, there will be shit. He go pursue them, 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 follow the fight. If they don't there around that, you go come dey sweet talk them. You go come dey sweet. Oh, wa mi, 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 ya, mota. He go come dey defend. You no go want me another person go bring those their talk wey they talk before the abalo ebigbe. Me come dey show them say, see, we dey here for you. So, Dalia Emimo people, let me leave you guys. Yeah, my video just completed 3 hours. Have a lovely night. I see you guys again. Please, oh, I put my account number for here. Thank you so much, the people that have contributed so far. Wey we want to buy new towel. My account number dey here. Wa do donate na ya the new towel o. Christmas don come. God bless you guys. Have a lovely night, and I will see you guys again tomorrow.